Şuradan bir takip edeyim sesinizi mesinizi falan. Ha, olur. Sesimizi şöyle kısalım. Hemen yazalım. Müzik. Senin reklamı ben ne yapayım? Müzik sesi kısası. Kıstım da mikrofon deneyeceğiz ya nasıl diyeceğim. Arkadaşımızın biri gelmiş ama kim olduğunu görmüyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bütün ekip burada. Evet. Şöyle yaptık. Senin sesi kısık mı açık mı? Sesini kıs da hani aram falan olursa şey olmaz. Ve ben kısayım. Öyle değil. Nasıl açılıyor? Böyle. Hı-hı. Tamam. Böyle mi? Tamam. Tamam. Ha, İbrahim abi gelmiş. Bak bu İbrahim abi var ya, hoş geldin abi. Bu İbrahim abi gerçekten çok ilgili. Yani bu işleri gerçekten seviyor ve hiç boş durmayan, böyle devamlı böyle bir şeylerin peşinde olan bir arkadaşımız. İbrahim abi bak. Yusuf abi yanımda. Ondan sonra Mahmut kardeşimiz de yanımda. Selamünaleyküm. Hayırlı yayınlar. Sizi çok seviyorum demiş. Eyvallah. Yeni Kocika kardeşim de burada. İbrahim abi ne var ne yok? İbrahim abi ne yapmış biliyor musun? Bir şeyler yaparken yakalanmış. Karakola götürmüşler. Ondan sonra işte ifadesini falan almışlar. Onu bırakmışlar. Tabii her şey kılıfına uydurmuş tabii de. Diyor ki her zaman benim işim yasal diyor. Ama yakalanmış. Ya İbrahim abi. Yusuf abi bu gece bir terletelim diyor. Yusuf abi. Yok Yusuf abi terlemez. Terlecek bir durumumuz yok. Şöyle yaklaş abi biraz da sen böyle. Ha böyle ha. Yusuf abi terletelim tabii. Her zaman misafirlikteyim diye kaçıyor ya. Bakalım nasıl misafirliktesin. Hakikaten sen nasıl misafirliktesin abi, anlamadım ben seni. Misafirlikteyim. Adamım var. Beni sevenim çok var. Misafirlikteyim. Ama neredesin dediğim zaman misafirlikteyim. Bazı da işime gelmediğim misafirlikteyim. Oranın yani. İşime gelmeyince de misafirlikteyim diyor. Yok hayır yani. Orada duruma göre. Havalar soğuk diye ısınması gerekir diyor. TRT'nin dedi yani havalar soğuk diye ısınması lazım diye. Şimdi İbrahim abi pazar günü öyle bir planımız var tabii de inşallah hani bir sıkıntı olmazsa pazar günü burada daha önceden de kanalda paylaştığım birkaç videosu var. Bir yer var İzmit bölgesinde. Oraya gidip orada böyle bir keşif yapmayı düşünüyoruz. Çünkü Yusuf abinin elinde olan belgeler var. Bazı böyle eskiden gelen o senin aileden gelen o tılsımlarla alakalı, büyülerle alakalı bir defterim var yani kitap gibi olmuş artık. Onu da alsın yanına. Yani bilgiler. Onları alsın orada. Gelsin bir şeyler yapalım. Bakalım bir şey var mı gerçekten yok mu? Yani en azından orada tılsım var mı yok mu? Eğer ki bir şey varsa bizim hiç hani doğal olmayan bir şey hissedersek veya görürsek anlarsak ki orada bir tılsım var. Demek ki orada adam onu boşuna yapmamış. Değil mi? O çıkacak orada. Demek ki bir şey var. En azından ondan sonra bakarız. Benim öğrenmek istediğim ne biliyor musun Yusuf abi? Orada tılsımın ne gibi bir tılsım var? Varsa. Hani neyle yapılmış? Karşımızdaki şey kim? Nedir yani? Onu öğrenmek yani. Anladın mı? Ondan sonrasına bir çaresine bir şekilde bakarız. Ne diyor? Diyor ortam ısınması gerekir diyor. Yusuf abiye bir soru sorabilir miyiz diyor. Yusuf abiye bir soru sorabilir miyiz diyor. Sorabilirler mi abi? Misafirlikteyim diyor. Yine misafirlikteyim diyor. Yok sor tabii. İbrahim abi. Ya fazla terletmeyin beni diyor. Yok terletme diyeyim de hani fazla soru işime fazla soru işime gelmiyor diyor. Hani cevap vermesi. Şey yapalım mı? Yusuf abi ısınma turu böyle daha önce çözdüğü ısınmalardan bahsetsin bize. Bak ısınma turunu şöyle yapabiliriz. Sen daha önce gittiğin başına gelen böyle garip hani
tılsımları, işte başına gelen neler yaptın, nasıl çözdün, ne oldu, ne bitti. Yani onları anlatabilirsin. Isınma olarak öyle başlayabiliriz Yusuf abi. Yok fark etmez sorabilirler yani. Evet, sorabilirler. Sorun yok. Ortam müsait diyor. Bak Yusuf abi sonrası ortam müsait diyor. Bildiği yerden soracağım diyor. Bildiği yerden soracağım diyor. Misafirlikteyim. Mesela darlandığımı Darlandım mı yani misafirlikteyim diyor. bazı bilgilerin yani fazla aşağı düşmesini istemiyor. Ha, Onun için misafirlikteyim. Tamam Bilgiler- sorsun ona göre bazı tabii bilgilerin söylersin. aşağı düşmesini istemiyorum diyor yani. O yüzden diyor bazen işime gelmeyen şeyleri söyleyemiyorum veya halen söylemek olmayan istemiyorum yani. demiyorum da diyor. Yani misafirlikteyim diyor. Öyle miydi? Ya espri yani. müsaade var mı? Müsaade var. Sor. İbrahim abi. Biz de pazar günü dediğim gibi bak pazar günü bu şeylerimizi toparlayalım. Oradan bir iki kişi daha gelecek gideceğimiz yerden. Orasının halkı yani. Orada hani şüphe çekmemek açısından. Bakalım gideceğiz bakacağız. Tabii bakalım ne var. Telisin var mı? Geç, Anlatamadım nasıl, ben ne derece? Yani Kesin. telisin şimdi o İmeğiyle yanan pramo efir. İşte bütün İsrail'in payetimi. Dilekçe yazmam lazım ya bazı insanlara ya. Şey yapsanız açsanıza beğensenize. Ha. Yes. Şimdi E-mailine bir binek taşı attım onu soracağım diyor. bir dakika. Ne diyor? Ya buradan daha rahat okursun işte. Aha. Senin için daha avantajlı. Yes. Mikail kardeşim gelmiş. Hoş gelmiş. Evet. Ema ile bir binek taşı attım onu soracağım diyor. Benim e-mailimi diyorsun İbrahim abi. Attıysan ben sana cevap vereceğim. Biliyorsun bugünlere yoğunum. Şöyle 3-4 gün yoğun olacağım. Yollardayım. İşte koşturmaca. O yüzden cevap veremiyorum. Senin mesela gelen e-maillerin mesela hepsi bende kayıtlı. Müsait olduğun zaman ben sana videolaştıracağım. Hepsini yayınlayacağım. Şimdi eşkıya işareti soracağım. Uzmanlık alanı Yusuf abi diyor. İbrahim dayı gene yayını. Senin evet diyor. Mailini attım. Ben. Evet tamam. Senin gelen maillerin hepsi bende var. İbrahim abi duruyor yani hepsi. İbrahim dayı gene yayını rehin almış diyor. Mikail kardeşim. Ya Mikail kardeşim bu İbrahim abi biliyorsun. Adam meraklı yani sıkıntı yok. Meraklı olan insan her zaman istediği şeyi elde ediyor sonunda. Ha. Yusuf abi müsaade var mı diyor. Yusuf abi. Sor İbrahim abi sor. Şimdi ne diyor bana ne diyor ya arkadaş ya. Niyet mi yazıyor orada? Ben diyorum ki böyle o bana hayır diyor. Niyet, başka bir şey niyet anlamış. yazıyor. Başka bir şey anlamış ondan. Я говорю тебе, что я на прямой эфир сейчас. Если хочешь звонить, потом звони. Ты мне говоришь нет. Что ты понимаешь? Я тебя ничего не понимаю. Arkadaşlar bazen yabancı arkadaşlarımız var. Onlara da cevap vermek zorunda kalıyoruz. Evet. Elimde bir binek taşı var diyor Yusuf abi. Şimdi Yusuf abinin şöyle bir özelliği var. İbrahim abi sana da söyleyeyim onu. Mesela gördüğü işaretleri şurada burada işte örnek veriyorum bir yerlerde kayıtlı olarak bir şekilde söyleniyorsa veya bir şekilde adlandırılmışsa kendi onlar gibi değil de kendine göre onlara bir isim koyuyor. Yani orada burada kimin söylediği aslında o kadar da önemli değil. önemli değil. Doğru. Yani birisi öyle yazmış, birisi böyle yazmış. Onlar boş. Kendine göre bir isimlendirme yapıyor ona. Onun için o işaret odur. Sen ne kadar ona binek taşı da desen, inek taşı da desen, koltuk taşı da desen onun için hava boş yani. O yüzden mesela onun karşılaştığı bir dünya aynı şekilde senin sormuş olduğun gibi bana
işaretler gösterdi, getirdi. Kendi kendine resim çekmiş mesela. Diyor ki bu diyor oturma taşı diyor. Üstüne oturuluyor ya diyor. Oturma taşı diyor mesela. Binek taşı. Kendine göre isimlendirmiş. Yani orada burada yazan böyle kayıtlı bilgilerin onunla bir ilgisi yok. Kendine göre bir işareti kendine göre işaret hani araştırmış, kendine göre bulmuş, kendine göre ölçümlendirmiş, her şey kendine göre. O yüzden diyorum şimdi bizim bildiğimizden kendisinin yaşayıp da bildiği ve isimlendirdiği şeyler çok farklı. Ne diyor Yusuf abi, elimde bir binek taşı var diyor. Binek taşı hani sen diyordun ya oturma taşı gibi böyle birkaç tane resim çekmiş getirmiştin ya, hatta yukarıda göstermiştin ya. Evet, Yani. evet, Onu diyor evet. binek taşı var diyor. Bak binek taşının diyor 30 adım güneyinde diyor bir adet taş var diyor. Bu taşın arkasında ters V işareti var diyor. Ters V işareti var. Ters V 23 santime 46 santim diyor. Büyük. 23 santime 46 santim yani diyor. Yani beşekli. He, ve o taşın arka tarafında güney kısmına diyor Tamam. yapılmış diyor. İbrahim abi bu senin demiş olduğun, senin birebir hani kendinin gördüğün değil mi? Her zaman oraya gidebileceğin bir herhangi bir şey oldu ki bir bakacaksın, göreceksin hani. Ulaşabileceğin bir yerde değil mi bu? Ters V'nin diyor açık yönüne 23 adım gittim diyor. Açık kısmı var ya şurası. Tamam, evet. Oraya doğru 23 adım gittim diyor Tamam. mesela. Sen nasıl araştırma yaptın İbrahim abi? Araştırman nasıl oldu senin? Ha, bölge bana ait diyor. Kendisinin Şimdi yeriymiş. benim mantığımda bu V'yi şöyle diyeyim ben. Şimdi şöyle V var ya, Ha. şöylelerini ölçüp gitmiş değil mi? Şimdi V var ya böyle. Tamam, anladım. V'nin ayakları Ayakları. bir de ne kadar açılıyor mesela şöyle. Tamam. Hepsinin toplamının mesafesini bulmuş gitmiş yani. Yani açık kısmına doğru 23 adım gittim diyor. 23. Benim mesela kontrolüm yani ben şey yapıyorsam Mesela bir saniye lafını kestin. Unutma. İbrahim abi sen 23 adım gittim derken neye göre hesapladın da 23 adım Evet. gittin? Mesela. yani niye Yani niye 25 değil, 30 Hayır. değil de 23 adım gittin? 10 adım niye gitmedi? Niye 10 adım gitmedin mesela. mesela? Neye hesapladın? Ya bunlar 23 insan santim 46 santim diyor ya, belki o santime göre adım olarak hesaplamış da gitmiş olabilir. Evet. Ya illaki bir hesaplamış da sonuçta yani. Tamam Biraz da şimdi yaklaşabilirsin. şimdi insanlar bir şeyi ortaya atıyor. Evet. Ya öğrenmek mi istiyor veya artık neyse öyle değil bu işte yani. Bu işte öyle değil. Ben şimdi o ve işini diyeyim sana. Ve şöyle ver ya. Bak şimdi. Şöyle ver. Üçgen şeklinde 3 adet toprağa gömülü taş buldum diyor. Üçgen şeklinde toprağa gömülü taş Tamam, buldum. Evet sen anlat. olabilir. Şimdi ben V'yi diyeyim bak şimdi. Şu V var ya. Ben olsam benim mantığım ile orada V'nin çatıştığı yerden giderim. Yani V'nin Oktur, sivri ok. tarafından. Bu Ok gibi. oktur bu aslında yani. Tersine ok. Tersine Yani ok. V'dur, dondurdun mu V oluyor. Evet. Şöyle yaptın mı ok oluyor. Evet. Şu istikametten giderim. Bak onun mantığı öyle yani. Herkesin bir şeyi var diyorum yani. Şimdi herkes böyledir Sen diye şimdi, olay yok. sen şimdi böyle dedin ya, daha önceden bu şekilde bir araştırma yapıp da olumlu bir Tabii sonuç oldu mu senin? tabii. Ben yani bunları diyorum ya, hani ben bunları yapmasam ben organikim, tamam mı? Organik demek yalan konuşmak yok bende. Neyse odur. V'nin istikametine bu oktur, işarettir, şöylesi vedir, tersine. Bunlar benim işim bir mantık taşımıyor bunlar. Hı. Ama şöylesi mantık taşıyor. Bak şimdi. Evet. O işarettir yani. Onun istikametinde neler var? Yani o V'nin istikametinde neler var? Yani Şimdi V'nin bazen böyle V yapıyorlar ama bir tarafı mesela bu V ya, bir tarafı bunu uzun yapıyorlar mesela. yapsan, uzun yapsan. Yani sen şimdi daha uzun, önce hiç böyle karşılaşmadığın için senin karşılaştığın normal V'nin sivri tarafına gidip bir şey ben- bulduğun için tamam. böyle diyorsun. Ben o V'yi öyle uygulamışım, neticesini bulmuşum ama sen Evet. bir tanesi kısa, bir tanesi uzun V diyorsun. Evet. Şimdi uzun olan yol demektir bence. Evet. Yolun Evet. istikameti, Evet. ana yolu Sanki, demektir. evet. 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 Bilmiyorum yani. Evet. Bak. Ters V'nin kısa ucu ile uzun uçtan çıkardım diyor. Ters V'nin kısa ucu ile uzun uçtan çıkardım diyor. Hani gitme Tamam, mesafesini. anladım. Ters V uçları toprağa bakıyor diyor. Ters V'nin uçları toprağa bakıyor Tamam. diyor.
Ben malın olduğu yeri buldum diyor. Bak, Tamam. ben malın olduğu yeri buldum diyor. Buldu Evet. çıkardı mı? Yani buldum derken olumlu bir sonuç oldu mu yani? Buldu deyince çıkardı demek açıkçası. Malın üstünde 3 tane üçgen şeklinde taş gömülü diyor. Malın üstünde diyor. Yani onun gösterdiği noktada 3 tane diyor. Tamam. Üçgen Taş şeklinde. bulunabilir. Bu işaret Güzel olur. Tamam. tabii ki. Tabii. O tamam. O güzel. Evet. Ya adam hani bir taş koyar üzerine. Çimen geçse bile o istikamette çimeni mesela kaldırdığını düşün veya denk geldi. Taş var. Taşı kaldırdı mı işaret olabilir. Evet. Yani o malzemenin işareti olabilir. Evet. O tamam güzel. O mantık taşıyan bir şey. Sağlamasını soruyorum diyor. Yani hani bir şey yaparsın da bir sağlamasını yaparsın ya, doğru mu yanlış Evet, mı diyor. evet, Ondan evet. dolayı emin olmak için diyor soruyorum diyor bunu. Tamam. Herkesin yaşadığı, bulduğu işaretler aynı da olsa herkesin o anda o işaretin yönlendirdiği şekil farklı olduğu için mesela Yusuf abi diyor ki ben diyor sivri kısmına gittim ve diyor hedefe ulaştım diyor mesela. Mesela sen de öyle diyorsun. Zaten burada önemli eski insanların akıllı olduğunu buradan anlayın. İnternette yazdığı gibi hepsinin örnek veriyorum. Yok. Şöyle bir işaret ver, işte anlamı A mesela, atıyorum. Bu her yerde aynı şekilde değil arkadaşlar. Biri A demiş, biri B demiş. Ama yanındakiler bulamasın diye de demiştir yani. Tamam, Çünkü herkes aynı biliyor. onun bir doğrusu da var yani. Tabii. Herkes demiş ama atıyorum bir doğrusu da var yani. Evet. Herkes mantığında konuşuyor. Evet. Öyle değil bu şey yani. Evet. Şimdi bu pazar günü gideceğimiz yerde o zaman orada Filistin var mı yok mu? Evelallah onu açıklığa kavuşturacağız. Tamam mı? Peki bir şey soracağım abi sana. Şimdi tılsım inşallah onu bulacağız. Yani benim amacım orada tılsım var mı yok mu aslında Tamam, onu öğrenmek. Yoksa problem yok. yani bir şey gider gitmez bir şey yapamayacaksın zaten. Önce ne yapacaksın? Tılsım var mı yok mu? Sonra Tabii. o tılsım hangi çeşitle yapılmış? Tabii, nasıl tabii. yapılmış? Nasıl çözebiliriz? Bunu öğreneceksin. Kimlerin koruması altındadır? Tabii. Ya bunlar bu şey öyle basit bir şey değil hiçbir şey. Anlattıkları gibi değil hiçbir şey. Evet. Orada çok şeyleri var yani yapılacak bazı şeyler var yani. Peki. Onları uygulayacaksın ki karşında sonuç gelsin. Peki bir şey soracağım Yusuf abi. Mesela örnek veriyorum, gittik oraya. Gittik. Tuhaflık var. Tuhaf derken belirtiler mi? Yani tuhaflık olduğunu hissettim Tamam. ve bunu kesinleştirmek istiyoruz. Mesela bir şey Tamam. var mı yok mu? Ve orada biliyorsun, şimdi kendin biliyorsun, bir Müslüman cin alemi Yani var. iki Bir de çeşit. Hristiyan var Tamam, mesela. iki Aynı çeşit. insan Tamam, alemi doğru. gibi. Şimdi onlarla gidip de hani bir kısım var mı yok mu diye sonuçta onlarla bir diyaloğa girmen gerekecek bir şekilde. Bir anlaşma yapacaksın. Anlaşma yapacaksın. Onunla eğer ki sen Müslümansan gidip de Hristiyanla anlaşamazsın. Aynı gerçek alemdeki gibi. Birbirimizi sevmeyiz mesela. Tabii, doğru, Ben severim doğru. herkesi ama hani Tabii. insanlık genel olarak baktığın Evet, zaman evet. Hristiyanlar Müslümanları sevmezler. Aynı şekilde anlaşamazsın. Bir dili, karşıdaki dili bileceksin ki anlaşasın. Ama Doğru mu? Şimdi ne demişler, burada yazanlar var. Baba oğul kutsal ruh demiş. Mikail kardeşim, İbrahim dayı altlarını kontrol et demiş. Evet, doğru demiş. Bak Sadık abi gelmiş. Selamünaleyküm. Güzel insanlar, güzel sohbetler demiş. Aleykümselam Sadık abi, hoş gelmişsin. Yusuf abiye sormam şu. 3 taş ile gizli üçgen yapmış. Buranın altında binek taşın parası olabilir mi diyor. Olabilir tabii İbrahim abi. Yani sen bak, eğer ki hesaplarına göre gittiğin zaman gerçekten insan tarafından yapılan bir imare, bir işaret bulmuşsan burada bir doğru şey. yere gitmişsin Evet, demektir. doğru. Ve onu araştırman lazım. Onu oraya boşuna koymamışlar. Veya ondan sonra aşağı biraz indiğin zaman farklı bir yere yönlendirileceksin. Belki gizli işaret vardır. Gizli işaret diye bir şey var arkadaşlar. Her şey dışarıda olmaz. Seni herhangi bir emare, bir iz, bir işaret bir yere yönlendirir. Yönlendirdikten sonra biraz aşağılara indirir seni. İndirdikten sonra bir işaret görürsün. O işaret de seni yönlendirir. Yani orada hemen bir şey bulacaksın diye bir şey değil. Bu şekilde de oluyor. Hani zora sokar ilk önce ama sonuçta bunu Veya müjdesini varsa bulacaksın bulunur. mesela. Evet. Boş Evet. olmaz. Abi sana şey soracaktım. Mesela örnek veriyorum, oradakiler Müslüman mı? Ondan sonra Hristiyan mı? Koruyucular, işte nöbetçileri bilmiyoruz. Tamam. Oldu ki sen bunu anlarsın bir şekilde. Oldu ki Hristiyan. Evet. Buna nasıl bir işlem yapacağız? Yani böyle bir konuşuyoruz şu an. Tabii yapacağımız Tabii. şey gidince orada asıl ortaya çıkacak Tamam. da. Senin tabii ki o bilgilerinden, o şeylerinden, hani o elinde olan yazıtlardan bir şey yapacaksın, okuyacaksın. O ayrı bir dava ama nasıl hani yapacağız? Mesela biz geliyoruz, hepimiz orada bir Müslümanız, anladın mı? Tamam, anlıyorum. Şimdi geldiğimiz zaman birkaç kişi daha, 2 kişi daha gelecek bizden başka. 5 kişiyiz biz orada.
Ben icabında hani sadece video çekeceğim, belki ben karışmayacağım olaya ama sonuçta oradakiler de hepimiz Müslümanız. Orada da cinler de koruyanlar da Hristiyansa Onların nasıl, da koruyucuları var yani onların. tamam, nasıl anlaşacağız? Eğer ki biz Müslümansak veya onlar da Hristiyansa nasıl yapmamız gerekiyor? Yani bizim onlar gibi mi olmamız gerekiyor veya onları kendimiz gibi mi yapmamız gerekiyor? Nasıl olacak bu işler yani? Ya onu anlaşma konusunda ben hani onun bazı şeyleri var. Ben ona kendimi sevdireceğim. Yani Anladım. Peki biz yani oradakiler abdestli olması iyi mi kötü mü? Sonuçta biz Müslümanız, onlar Hristiyan. abdestli olması yanlış. Yanlış. Olmaması lazım. Peki neden? Bak Neden? ben de bu konularda biraz bilgim var. Ben sana sağlama, İbrahim abinin dediği gibi sağlam olarak soruyorum. Bayağı çalıştık artık. İpuçlarını almışsın. Neden peki öyle diyorsun abi? Müslüman onlar değişik bir şey. O abdestli olsalar bile abdestini bozmaları lazım. Yani abdestsiz olmaları. Abdestsiz olmaları lazım. Ki orada ben okuduğum tesir etsin onlara. Anladım. Yoksa yani bazı şeyleri var, bilgileri var. Ben ona yaklaşımda bulunacağım. Yani beni kabul edecekler ki ileride ortam yani ne bir şey varsa ortaya çıksın. Yoksa onlar daha güçlüdür her zaman bizden. Evet. Onlar güçlüdür. Şimdi insanlar şey yapmaz. Bir bakarsan bu çene dönmüş arkaya yani. Onu ben görmüşüm onları. Hepsini görmüşüm. Bak gözü bile görmemez hale geldik. Mesela arkadaşım bir aynı durum ceviz ağacı varmış. Bir şeyde derenin kenarında. Evet, orada gitmiş. Gözüne yılan çarpmış. İlk önce parlak bir şey gelmiş. Altın gibi. Yılan göstermiyor. Aslında yılan falan yok da yılan resmi gelmiş. Yılan olarak görmüş onu. Tabii. Yaklaşmış. Yani öyle bir sıcaklık olmuş ki yani yaklaşamaz. Altını görünce hemen yok altını değil. Altın değil. Yani sadece yılan görünüyor orada. Hı-hı. Ama altın renginde. Sonu artık o normal bir insan onun bazı şeyleri var. Duası var. Öyle hemen zaten vermezler sana o sahibi. Nasıl ise artık yılan bir üflemiş böyle. Sıcaklık gelmiş. Şöyle bu olay olduğu gibi siyahlık. Ben bunu gözümle gördüm. Adamı gördüm gözümle. Leke mi olmuş? Tabii leke oluyor. Gözü görüyor mu? He? Gözü görüyor. Gözü öteki gibi görmüyor yani. Gözde biraz problem olmuş yani. Yani darbe görmüş yani. Bunlar böyle şimdi. Aç gözlükten hayır şimdi bazıları şudur. Bazıları mesela ortaya bir şey atarlar. Yok o yorum yaparlar ama bunun bir doğrusu var. 500 tane olsa onun içinde bir tane doğru var. Hepsi doğru olamaz yani. Onun için insanlar da hani şeydir ya inanıyor ya ben bir şey dedim mi inanıyor ya. Yani doğru bir tane ama gidiş yolları bir sürü. Ama doğru bir tane. Doğru bir tane. Doğru bir taneyi bulmak çok meseledir. Tabii doğruyu bulmak için bazı insanlar da bir onun kadar daha yanlışlarıyla karşılaşıyor. Evet. Tamam mı? Ama en güzeli bak ben bu konularda fazla ilk kez böyle şey yapıyorum sizden sebep. Ben öyle hani böyle yayınlara falan şey yaptığım yok. Seni tanıştıktan sonra hani bu yayınlara öyle şey yaptım ama pazar günü burada benim demem gerekmiyor. Yani ben yaşayacağım orada. Yani benimle savaş edecek karşı taraf ki ancak ne olacağını ben öteki öyle demiş. Öteki böyleymiş. Yok biz ne yapacağız? Anlat abi yani yarın pazar günü başımıza ne gelecek? Şimdi biz ben video çekeceğim ama arkadaş hazırlık yapacağız. Nasıl yapacağız? Beni koruma amacıyla getiriyorum size. Tamam işte. Ne yapacağız? Ben yetmiyorum onlara yani. Ben yetmiyorum onlara. Karşı tarafa seninle aynı şeyi mi yapacağız? Yani beraber güç mü olur? Hayır, onda ben beraber gücümüz birleşiyor. Onların da gücü var. Şunu demek istiyorsun da lafını unutma. Örnek veriyorum bir 5-6 kişi seni dövüyor. Anlat. Sen teksin mesela. Oraya gitmek için yanına birkaç kişi de gibi üstünlük sağlayayım da. Bu da onun gibi. Yani sen rahat etmek için gideceksin. Birkaç kişi arayacaksın. Peki ya onlar bizden kalabalık çıkarsa? Zaten kalabalık onlar. Tamam, onlar gücü de güç. Sen tirisini az bilme yani. Tirisi cin. Ben küçümsemiyorum zaten. Hani bunlar ne gibi bir fayda sağlayacak sana? Hani şöyle mi? Şahit olarak mı götürüyorsun mesela? Hem şahit olarak hem kuvvet olarak. Yani peki bizim sadece görüntümüz mü gerekiyor? Yani orada olmamız onların bizim kuvvetli olduğumuzu anlamalarını sağlıyor mu yani? Tabii. Ben diyorum ki onların her şeyi ben nasılsam
Onlar da aynıydı. Zarar Yani gelmez. sen bize anlatıyorsun. Biz Ha. tabii anlatırız. Bazı şeyleri Sizi var. de aynı zamanda şahit olarak Şahit gösteriyorum. olarak gösteriyorum. Hani Yani. ona Herhangi bunun bir onlara kötülük verdiğim söz gelmez. için şahitlerim de aynı. Bizden kötülük yok. Onlardan da kötülük yok. Sonra el sıkacağız da yani anlaşmak için. Tamam mı? Öyle bazı şeyler var. Peki işin çözüldüğünü Kuvvet nasıl var demiş. anlayacağız? Evet. Ha, Dursun işin abi hoş çö- geldiniz. İşin çözüldüğünü nasıl anlayacağız? İşin peki? çözüldüğünü nasıl anlayacağız? Yani Tabii, ne olacak? tabii çözebilirsek yani. Eğer Çözülürse diyor. Ha. biz şimdi sadece odaklandığımız taraf orada Tılsım tılsım var mı yok mu? Bunu anlayacağız. Ha, biz bunu ortaya koyduk da eğer anlaşabilirsek Tamam. o zaman ileriki çalışmalarımızda Ne gibi bir tılsım var onu öğrenirsek ona göre gideriz. ona göre ileride çalışmamız ona göre olacak. Ama orada nasıl bir şey var? Daha güçlü müdür? Biz anlaşırsak benim noksanlarımı onlar tamamlayacak. Çünkü biz sonuçta anlaşmış oluyoruz. Kolaylık Tamam. sağlayacak. Evet, kolaylık sağlayacak. Yani ona benzer bazı şeyler var. Yani Gittiğimiz zaman mesela bak 5 kişi olacağız toplam. Beni bir çıkın 4 kişisiniz. Sen orada işlem yapacaksın. Bu arkadaşlar ne yapacaklar ve sen bunlara ne söyleyeceksin? Yapmalarını istediğin bir şey var mı? Ya. Şimdiden ben böyle bir hani hazırlıklı olalım. Mantık sen hazırlığı. niye öyle şimdi beni zora soktun? Hayır yani sonuçta yapacağız. Yani biz. söylemek Ben misafirlikte bunlara- misin? Ben bunlara şarkı söylemek için götürmüyorum onları. Tamam işte. Herhalde gibi. Tamam işte ne yapacaklar Faydası mesela? Nasıl nerede duracaklar? Ne yapacaklar? Ne Onu yapacaklar? orada ayarlarız aslında. Nerede Zaten duracağını. zaten Şimdiden Burada bilmediği için- anlatmam bana mantıksız geliyor. Anladım. Orada Tamam. yerinde ben her şeyi yerinde uygularım. Ama cin çarpma olayı olmasın ya adamlara da sonuçta. Cin Ondan çarpma- nasıl Şimdi ben Olabilir. tek bir şey çarpma soru var. merak ediyorum. Bir şey soracağım. Tamam. Tılsım var diyelim. Tamam. Yani baktın Bir tılsım şekilde var. anlaşıldı. Tamam. Tılsımın olduğu anlaşıldı. Var. O sırada böyle karşı güç olarak böyle tuhaf şeylerin olma ihtimali var. Mesela o an korkup kaçarsak ne bileyim. Ha. Şimdi, Adam iyi mesela sen dediğin şeyi yapmadı. Korktu, kaçtı, bıraktı, gitti. Ya bir şey tedirgin oldu. ya oldum şimdi ya da- biz onunla anlaşmaya karşılıklı durduk. Sana bir şey olur mu bunlar gitse veya hareket etse Tabii veya bir şey tabii. Tabii. Yalan yok. Ben daha önce hiç böyle bir ortam ya da böyle bir tılsım bakmak, çözmek hiç öyle ortamlara girmediğim için merak ediyorum. Korkuyor da doğal Tamam, olarak. Yani Filistin- ben de Trilsim çok güçlü, çok darbeli bir şeydir. Trilsim insanı bir anda değiştirir hayatını. Yani düşün görmediğin bir şeyle görüntüyü değiştirir. görmediğin bir şeyle savaşıyorsun Tamam. yani. O an Onu sıra dışı bir şey olduğunda mesela böyle var ya şey derler işte bizim olduğumuz yere sadece yağmur yağıyordu diğer taraflar kuru. Evet. İşte Şunu gördüm, şunu toprağın duydum, bilmem ne altından yaptım. kurbağa çıkıyor mesela ne Kimse alaka görmemiş dersin, ha? mesela. Hepsi bir yani Yalan- orada ilk önce her şey gerçek kısmettir. İlk önce Hayır, hayır. inanç. Ondan yana sıkıntı yok. Varsayıyorum İnanç öyle önemli, bir şey olduğu inanç. zaman Hani biz kaçıp tilki gidersek gibi ne olur? hani bir hedefe gideyim de hani öteki türü izleyeyim de bu ne olursa olsun orada insan durduğu an ben şeyim yani. Anladım. Ben Şimdi zarar bütün her ederim. şeyin boşa Beni gitmemesi çarparlar. açısından konuşuyorum ben. Nasıl zarar ediyorsun? Ya beni çarparlar, beni şey Ha, yaparlar. Ama biz onun için ne yapmamız Ha, lazım? ne işte? yapalım? Sana zarar Söyleyeceğim, gelmemesi için biz ne söyleyeceğim. yapacağız? Size ne zarar gelebilir? O yüzden Tamam, diyorum işte. Tamam. Bana zarar geldiği zaman sizin kalbiniz o noktada değil yani. Başka bir tarafta. Ha, siz kendinizi Tamam başka mı? bir şey düşünüp Yani da siz lakayt bir şeyler davranıyorsanız öğrenmeye bu gelmişsiniz. çarpılıyor direkt Bak, zaten. Siz orada bir şeyler başka filmler peşine gelmişsiniz. Niyet yani niyetiniz. Niyet hep hedef olacak ki güç kuvvet olsun. Bunu Ha. anladım. Onlar da Bunda görecek. çok yani. haklısın, Onlar da doğru. görecek. Tamam. Bunlar öyle tamam. Biz Ben anlaşabiliriz. sıra dışı bu demin bahsettiğim sıra dışı olaylar tarzında böyle antin kuntin şeyler olduğunda korkup kaçarsak ya da kaçmamamız mı lazım? Mesela sen O dedin an ne- ki burada şurada bekleyin veya amuda kalkın öyle atıyorum mesela Tamam. dedin. Bu da oturduk bir şey yaptı. Bu da korktu. O anda bir şey korktu veya gözüne bir şey gözüktü veya duydu. Senin dediğin yerden terk etti, kaçtı, gitti veya sen öyle demişsin ki hiç hareket etme mesela atıyorum. O hareket ediyor. O mesela. yüzden diyorum Ne olur yaptığımız bütün emek boşa gider mi? Tılsım var mı yok mu o arada? Şimdi Hani zincirin biri koptuğunu düşün. Şimdi bak öyle gidersiz herhalde ki zarar var. Demek ki orada karşı taraf bizi yener yani. Birlik yok. Birlik yok. Hiçbir şey olmaz. Kimse şey yapamaz. Benim fikirlerime yani ben kendi fikirlerime çok inanıyorum. Çünkü bunların üzerinde çok çalıştım. Eğer ben dediğim şey orada olursa ben tirisini çözeceğim. Önemli olan görmek. Ben tirisini Olup olmadı çözeceğim. yani. Bir de ben öyle orada dalmış olurum ki ben hiçbir şey göremem. Çünkü ben Kendini oraya adak. okuduğumu tamam aktaracağım ona. Onlar beni kucaklayacak yani.
O arada değişik bir şeyler görürsünüz, siz de göreceksiniz. Ben görmem. Değişik bir problem olursa orada hani herhangi bir şey olursa ben bilmiyorum. Orada ne olacak ama yani ben olsa bile ben göremem. Bana sorsan, benim yanımda bir şey olsa, bana sorsan ki baksana orada ne oldu, ben görmem. İşte o an orada değilsin çünkü. Orada onlardayım ben. Ben onlar, siz göreceksiniz. Sizi korkutmaya çalışıyor. Acaba Ha, beraberler mi? Aynı gerçekten beni niyetler aynı dinlediğiniz mı? müddetçe orada bir şey görseniz bile sizde hiçbir zararı yok. Korku bile vermez size. Ama siz kaçarsınız. Mesela orada herhangi bir şey olur da kaçtınız mesela. Kaçtınız, o zaman beni onlara teslim etmiş olurum. Ben kendime zarar vermiş olurum. Atıyorum, ne zarar? Riskli bu yani. Parmağım döner. Herhangi bir şey, yani vücuduma biraz zarar veriyor yani. Tamam mı? Ve bunun yanında da ikinci bir kez oraya kimse gidemez. O tamam oralarını sahiplerler oralar. Tamam mı? Bu çok önceden gelen bir şey yani. Ta dedemin dedesinden gelen bir şeydi bu. Ben çoğusunu şey yapamıyorum. Çoğusunu çözemiyor. Ben bunu çözmek için kaç gün gittim birisine yani. O Allah rahmet etsin, gittim. Çok yaşlı adam. Çok yaşlı adam. Detayları bana başka bir kağıta aktardı. Şeylerini bana şey yaptı. Yani bak, kendi dili olmasına rağmen orada yazılanları anlayamamış ve yaşlı birilerine gitmiş. Olay değil onlar. Silinmiş yani. Uçlarını benim yaptıklarım da var içeride. Dedi ki ne güzel yapmışsın dedi ya. Peki şeyi nasıl sağlayacaksın? Neyi? Oradaki koordinasyonu. Bir Ermeni arkadaş tılsımı bölgede. Siz devam edin. Ben okuyorum şöyle. Mesela gittiğimizde örnek veriyorum. Şimdi ben sakın gitmesin öyle yere. Üçümüz gittik. 2 kişi daha gelecek oradan yardıma ya da neyse. Tamam. Şimdi alana gittiğimizi düşün. Bizi yönlendirmeden önce sen bir şey yapacaksın mı? Yoksa bizi yönlendirecek? Yapacağım. Ben işe başlamazdan yapacağım tabii. Sizi sağlam alacağım. Sağlamı nasıl alacağım? Duası var, okuyacağım. Ben size bir şeyler söyleyeceğim. Mesela atıyorum, kaç kişi var? Siz 4 kişi. Böyle yakın mesafeli bırakacağım. Alana göre değil mi? Alana göre etrafını çizeceğim, çizgi çıkacağım. Buradan içeri giremezler. Yani geldiler, onun etrafında dönerler, size zarar vermezler. Tamam mı? Öyle sizi boş bıraksam o zaman beni de yenerler, sizi de yenerler ama beni yenseler, gelseler oraya, baktı ki burada benim koruyucum var yani. Tamam mı? O zaman dönecekler, teslim olacak. Senin tek olmadığını anlayınca. Evet. Usta dersine iyi çalışmış. Merak etme diyor. Dursun abi diyor ki bir Ermeni arkadaş vardı diyor ki dedi araştırma yapacağın tılsımlı yerin etrafına kuru üzüm serp. Kuru üzüm hani yardımcı olur. Yok. Demiş. Doğru mu bu? Yok, o bana şey geliyor. Saçma mı? Saçma geliyor. Sen sanki uzumla mı besliyorsun? Ya şimdi yani. Bu anda uzumun kilosu kaç lira? Bakın uzumun kilosu kaç lira? Alacak 500 liralık uzun bir de oya mı dönecek? Bıraksan. Bir daha bulamadı onun için. Bakayım. Dursun abim demiş onu. İbrahim abi. İbrahim abi. İbrahim abi üzüm işine girecek galiba. Yok. Şimdi Beşir de diyor ki benim için şov ediyor. Şov öyle bir şey yok. Yok sen için dersine iyi çalışmış diyor. Ya şimdi bak şöyle bir şey. Adam 500 lira ben demedim. Dursun abi ben demedim diyor. İbrahim abi. Ya öyle o zaman İbrahim abi üzüm işine girecek. Eskiden uzun da güzel para vardı. Şimdi millet yemeğe bulamıyor. Onlar boş. Onlar bir şey değil. Onlar hiçbir şey değil. Ya tabii ki. Ama tabii bunlar haklıdır. Tamam. Haklıdır. Neden biliyor musun? Atıyorum. Mesela herkes birbirini geç tanıyor. Ben geldim sana nasıl sen geldin tanıştık ya aynı. Sen bana bir şey dedin mi ben de insanım. İnanabiliyor. Şimdi ben bunlara bir şey demiyorum. Bak bir avuç serpilecek diyor. Bir avuç. Bir avuç. Tabii ki bu İbrahim abi. Yani benim mantığımda yanlış yani. Evet. Benim mantığımda yanlış. Şimdi İbrahim abi şöyle bir durum var. Örnek veriyorum. Birisinin anladığı bir dil var. Sen o dilden başka veya birisinin yemek istediği bir yemek var. Sen ondan başka bir yemek verdiğin zaman yemezler bunu. Onun gibi bir şeydir. Her şeyin çözümü, her şeyin veya herkesle olan diyalog farklıdır. O yüzden tılsım çeşitleri bir dünya. Eskiden öyle bir güzel tılsımlar yapılırmış ki şu an yapılamıyor. Şu an yok.
Mezar Ve eski yapılan tılsımlar çözülemiyorlar çoğu. O kadar güçlüymüş bu. Ve bu ilim eskiden daha çokmuş. Ya, O yüzden üzümden tabii ki belki üzümün de etki ettiği bir şekilde bir şey var ama hepsine değildir bu. Emin ol buna yani. ya şimdi eskiden şöyle bir şey var. Eskiden mesela kardeşler veya evin bir tanesi veya sevdiğim bir arkadaş öldü. Hı. Şimdi bak ben yaşadım, çocuktum. Çay yok mu? Çay diyor da. Çay yok. Çay bu anda Bence fındık serpin diyor Sadık abi. Adam dalga geçmiş sanırım. Üzüm ne alaka demiş. Mikail abi var diyor. Afiyet olsun arkadaşlar. Heh. şimdi şöyle bir şey bak. Eskiden diyorum yani ben çocukken inandığım şeyler. O zaman birisin her şey vardı. Korku, morku her şey vardı. Atıyor. Kendi evinden cenaze olurdu. Burada mesela yerleştirdiler, defnediler. Ertesi, şimdi araba yolları o kadar fazla yoktu o zaman. Şimdi gelişti. Şimdi yolsuz kimse yok. Ve onun yanından yaya yol tabii. Onun yanından gitmesi lazım. Yani gideceği yer. O mezarın yanından korkudan kimse geçemiyordu. Geçse bile var ya üstten böyle çakıl parçaları onlarına düşüyor. Bu gerçekten diyor. Mesela ateş böyle. Nerede bu? Köylerde her yerde. Ha, Her eskiden. yerde. Eskiden ediyorum. Eskiden. Ve bu böyle. Şimdi git mezara gir, uyu sabaha kadar hiçbir şey yok. Çünkü millet yani o cinler var ya, o cinler şimdi insanlar cin oldu yani. Bak şimdi insanlar cin oldu ve bu istediğin mezara gidip yatabiliyorsun. Eskiden yatma yok. Yatamıyordun. Yani ne zaten yaklaşamıyordun. Evden çıkardık. Daha yakınlar demek ki. Tabii. İnsanlar. Yani demek istediğim ta o zamanlardan korku her şey vardı yani. Şimdi yok. Evet. Bektaş ile ilgili yazıyı okumadın bir bak demiş. İbrahim abi bakacağım. Söz bakacağım. Soğan kabuğu koy 3 harfler için etsiz kemikler koyun diyor. Soğan kabuğu konusunu ben biliyorum. O doğrudur. Onların parasıdır. Onlara da hani iyi davranmak lazım. O soğan kabuklarını istediğin yere dökemezsin. Döktüğün zaman çarpılırsın. Onlar biraz sıkıntılıdır onlar. Şimdi soğan kabukları, evet. İbrahim dayı kısmetin 3 taşın orada demiş Mikail kardeşim. Bir bak oraya. Dediği gibi bir araştırmanı yap. Tılsım olayı her gömü farklı yapılmış. Bilmek çok zor diyor Dursun abi. Aynen öyle Dursun abi. Hepsi farklı. Hepsi farklıdır. Yani bir tane bir şey yokmuş ki herkes aynı şeyi yapsın. Farklı tılsımlar varmış. Ya, ve var. Bu ilim, Doğru. tılsım ilmi eskiden daha yaygın ve daha güçlüymüş. Daha iyiymiş yani şu ana göre. 3 taşın altında olduğunu biliyorum. Teyit ediyorum demiş. Ona bir araştırmanı yap abi. Şimdi bir de şey diyeceğim. Örnek veriyorum. Oraya gittik. Sen bir şekilde başladın. Oradaki diğer arkadaşlarından ne yapmalarını isteyeceksin abi? Yani sana tamam orada bir niyet birliği olacak ama hani özel yapmaları gereken bir şey var mı? Veya bilmeleri gereken bir şey var mı? Bilmeleri gereken bir şey var. Orada gelip orada boş beni seyredecekler değil herhalde. Veya bir şey için gitmişiz. Onlar da görevini yapacak. Bir görevleri var. Evet. Tabii. Söyleyeceğim görevlerini yapacaklar yani. Yapacaklar ki ben orada kilisini çözeyim. Ben çözemezsem onlardan noksanlık var. Güçlü çünkü. Onlar bana yardım ediyor. Evet. Ötekiler de onlara yardım edecek. Evet. Öyle. Cin Evet. mesela cin, tilisin bunlar farklı güçtür. Onlar çok mücadele eder ama biz iyi başlarsak bu işe biz ile sonra arkadaş olurlar. Ve öyle çözeriz. Yani biz şimdi gayemiz buradan bile mesela kafamda bazı şeyler var. Biz tilisini var mı yok mu? Ne türlü tilisim var? Tehlikeli midir? Nasıldır? Şudur, Nasıl çözülür? nasıl çözülür? Nasıl Çözümü yapılır? nasıldır? Nasıl yaklaşıyoruz? Sonra ne olur? O sonraki tilisini biz bulduktan sonra ileriki çalışmamızda mal orada demektir. Evet. Tamam mı? Yani zaten herhangi bir tılsım olduğunu anladığın zaman demek ki adamlar zamanında o yemeği oraya yapmışsa bir şeyler için bir yerlere bir şey bekçi koymuşsa orada bir şey var.
taşa hoş bekçi koymamışlar ki sen bu taşı koru diye. Yok. Ben anladım demek istediğim. Ya, En azından öyle anlarsın ki buraya çalışmaya değer. Ondan sonra da nasıl bir tılsım yapılmış, nasıl kimler koruyor orayı, onu öğreniriz. Öğrendikten sonra direkt onu çözecek bir çözüm bulup da tamam, ayrı oraya konu. gideriz. O ayrı konu ya. Evet. Evet. Orada öğrendikten sonra ne zaman gidersen git, ya bir de şu var. Mesela orasını diyorum. Atıyorum mesela. Şimdi bu bizi izleyen arkadaşlar, atıyorum 500.000 kişi neyse, onların içinden biz de konuştuk ya. Hani düşünür de adam ki ulan ben oradaysam ben gideyim mesela da öyle. Aha. Bizden sonra, biz öyle başladıktan sonra, bizden sonra bunu gerçekten YouTube orada bir tane bir şey olsa bile kimse oradan şey alamaz. malzeme alamaz. Bak bunu kesin diyeyim. Bak Zaten çok kişi gitmiş. Daha önce hiç kimse bir şey yapamamış. Ben bak şimdi senden duyuyorum. Benim mantıklarımın içinde ve benim okuduğum kitapların içinde inanıyorum ki biz öyle şimdi mesela pazar kısmet sabah oraya gideceğiz. Biz her şeyi orada çözeceğiz. Bizden sonra Aleykümselam arkadaşlar. YouTube oradan bir tane mal çıkarsınlar veyahut olduğunu bilsinler, ben buradayım, karşılaşacağım. Yok öyle. Hiç kimse zaten bana oradaki bir arkadaş var. Dediği şey şu. Buraya gelen arkeologların, profesörlerin, adamların, bu işin ehli ustaların gelenin haddi hesabı yok. Hiç kimse gelip de buradan bir şey yapamadı. Bak, gelen buradan gitti dedi. Bak şimdi burada muhabbet ediyoruz da şimdi şöyle bir şey diyeyim. Yani konuştukça bazı bilgiler hani artıyor. Evet. Bak şimdi sen de duyduğun iş nedir biliyor musun? Evet. Yani mühendis bir şey. Bak şimdi ben inşaatta da çalıştım. Yani o zamanlar, o senelerde inşaatta da biraz çalıştım. Ben şimdi inşaatı alttan başlar sonuna kadar getiriyorum. Yani o güce sahip. O zaman şimdi yok. Evet. O zaman açık yok. O zaman. Devlet veya bir yerden mühendis atanıyor oraya. Evet. Gelip orada kontrol edecek, bazı şeyleri yapacak. Evet. Gelip bana soruyor. Ben ne diyorum ona biliyor musun o zaman? Arkadaşım ne diyorsun? Sen kitap okudun, mühendis olmuşsun. Ben senden bilgi alacağım. Gelmişsen bunu bana soruyorsun. O nedir diye. Onu nasıl yapacağım diye. Böyle nasıl mühendislik var? Yani aynı iştir yani o da senden. Evet. Bilgi okumakla bir şey değil. Evet. Selam hocam demiş Apo kardeşim. Aleykümselam kardeşim, hoş gelmişsin. Sen de alamazsın Agop dayı diyor. Sen de alamazsın diyor sana Mikail kardeşim. Olur ya, alamaz yani. Ya illa ben alacağım değil ki bugün alamazsam yarın kısmetse olur. Yusuf Usta bu konuda barajı geçmiş kimse bulamaz. Usta bulamadıysa diyor. Mikail kardeşim biz de buradayız diyor. Ondan sonra Mikail Ustam burayı çok önce 3 ne demiş? Metre kazıp kapağı kaldırmamışlar demiş. İşareti aslan ağzı gibi sunağı var demiş. Bazıları yok öyle bir şey büyük falan diyor. Onlara sanırım sinir oluyorum demiş. Var. Tılsım olmaz mı? Tılsım kralı var. Hatta eskiden tılsımların kralı vardı. Bak bu konularla alakalı ben size video yapacağım arkadaşlar. Biraz zaman lazım. Şöyle birkaç gün sonra başlayacağım ben. Bu konularla alakalı hiçbir yerde duymadığınız ve sizin de uygulayabileceğiniz teknikleri size söyleyeceğim. Yazılı olarak göstereceğim, görsel olarak göreceksiniz, çizeceğim ve anlatacağım. Bu şekilde kendiniz de elinizdeki tılsımlı olduğunu düşündüğünüz yerlerde bunu uygulayın. Ve hiçbir yerde, hiçbir kitapta bulamazsınız benim söylediklerimi. Yakında size hepsini video yapacağım. O zaman uygulayın, çizin, uygulayın. Hatta daha sonra ben size söylerim. İstiyorsanız yazılmış halini de ben size gönderttiririm. Onu ben size detayları sonradan konuşacağız arkadaşlar. Abi tılsım konusunda yanılıyorsun. Her türlü tılsım Allah'ın izniyle çözeriz. Bu işte yetenekliyiz. İbrahim kardeşim öyle diyor. İbrahim kardeşimiz tılsım konusunda bilgisi varmış. Çözebiliyorum. Çözebiliyor yani. Bilgisi varmış yani. Çok güzel İbrahim abi, yani dikkat et tabii de senin bilgilerinden tabii ki herkesin bilgisi birbirinden aynı değildir, farklıdır. Şey değil, İnşallah öyledir dediğin. Yani inşallah öyledir. İnşallah öyle olsun. He.
Ne demiş? Önce bilgi, sonra azim, daha sonra cihaz demiş. Doğru demiş Dursun abi. İşte pazar günü gideceğiz. Bakalım ne olacak? Ne bitecek? Belki de tılsım yok yani. Biz şüpheleniyoruz belki de. Anladın mı? Ya ben bilmiyorum. Ben oraları bilmiyorum. Şimdi benim korktuğum ne biliyor musun? Gelecek olan diğer iki kişi var ya. Evet. Şimdi biz burada ne güzel konuşuyoruz ediyoruz. Onlar da muhtemelen tılsım gibi şeylere inanmadıklarını Yok ben de düşünüyorum. ilk önce Yok, inanmadıklarını düşünüyorum. O yüzden hemen ikilemeden kabul ettiler. Farkında mısın? Evet. Orada böyle o tılsım işine girdiğimizde Allah verir orada bir taş oynasa böyle yanlışlıkla yerinden. Ben ondan sonra gelirim. yok, onları ben ilk önce anlatacağım. Ne yapacaklarsa Orada hep vazgeçerlerse ne olacak? hep birlikte Hayır, yapacağız. vazgeçmeyeceğim. Ben başta konuştum. Öyle korkup vazgeçip Ben ilk kaçacaksanız önce gelmeyin. Beni konuşacağım, boşuna tamam mı? uğraştırmayın. Bu işte var İnanmadıkları ya, için kabul etmişler baksana, diye. Ben konuştum. Boşu boşuna. Öyle olur mu canım? O kadar konuştuk. Ya bu Anlattık işler yani. bakkaldan, manavdan uzun veya 1 kilo elma, armut alma Niye benzemez. üzüm dedi? He? Niye üzüm dedi? Aklına üzüm kaldı değil mi? Yok Bir azim var. yok herhangi bir şey alma Mahsene, yani anladım, öyle anladım. benzetme. Aslında anlar mısın demiş. Çözersin inşallah. Nasıl anlatacağım? Yeri peki İbrahim Usta demiş. Gittiğiniz yerden canlı yapın ustalar demiş. Gittiğimiz yerde telefon çekmiyor. Hiçbir şey çekmiyor arkadaşlar. Sinyal yok maalesef. Keşke olsa. Keşke olsa öyle. Ben daha önceden denedim canlı size yayın Öyle yapmayı. gerçekten olsa bilgilerinden de faydalanır. Tabii. Birbirimizin bilgilerinden faydalanırız arkadaşlar. Keşke olsa. Keşke. Ama telefon yok. İşlemiyor. Hiçbir şey. Telsiz bile işlemiyor. Birbirimizden telsizle konuşmaya çalıştık. O da yok. Yani yanına gittiğin zaman ancak konuşabiliyorsun. Şöyle bir şeyin arkasına geçince telsiz sinyali de kayboluyor. Ya Öyle bir aslında yerimiz. arkadaşlar şimdi aynı o durumda biz ne yaptığımızı İbrahim kardeşim ben de- de görmek isterim. Onlar da hak ediyor. Evet. Onlar da görmek ister Evet. ama Tılsım yok kanla yapılır. Kan akmadan tılsım olmaz diyor İbrahim kardeşimiz mesela. o kan mevzuyu da benim şeyde Güzel olurdu okumuştum. ama nasıl demiş? Radyestezi candır diyor Mikael kardeşimiz. Kan doğrudur. Kanla genelde Kan- kanlar yapılıyor evet. ama arkadaşlar bütün tılsımlar kanla yapılmaz. Bak tılsımların da çeşitleri var. Sen bütün yemeklerin içine tuz mu katıyorsun veya şeker mi katıyorsun? Yok. Bazıları tuzsuz, bazıları tuzlu, Evet. bazıları ne bileyim biberli. Hepsi farklı. Bunlar da aynı şekilde. Telefonum cevap vermiyor. İstiyorsan şey yapabilirsin, cevap verebilirsin. Bir cevap. Yani sen dışarı çıkıp cevap verebilirsin. Sıkıntı yok. O yüzden dediğim gibi istiyorsan dışarı çıkabilirsin Yusuf abi. Dediğim gibi arkadaşlar. Radyestezi candır diyor. Şey değil mi o? Radestesi tabii yani bu evet. Çubuk, Değil mi? ondan sonra Yani böyle sarkaçlar. Evet. Yani sarkaçtan da oluyor. Tabii. Yani bu eskiden olan bir ilimdir. Doğrudur. Bu gerçektir, vardır. Ama şu an biraz da teknoloji ön plana çıktı. Şu görsel veriler, işitsel veriler Evet. çıkıyor ya. İnsan daha böyle bir güveniyor. Bu radestezi herkes yapamaz. Bu hissiyatla alakalıdır. Yani bu farklı bir şey. Adaptasyon var. Tabii bu insanın farklı bir şeyi bu. Şimdi hepsi öyle değil demiş. Zina da var demiş. Dursun. Zina da var. Şimdi kendi geldi baktı. Kedi geldi baktı. Aynı anda kazma kırıldı. Orayı bırakıp ne demiş orada? Gidene kadar Gidene bizi kadar- takip etti. Ha, Ters bakarak diyor. evet. Telefonun çekmediği bir bakıma daha iyi güvenlik açısından demiş. Aynen öyle Sadık abi. Onu ben de düşündüm. Evet. Telefonun çekmemesi bir bakıma daha iyi. Evet. Yani takip makineleri oluyor. Doğru. Hayvanların çiftleşmesi var demiş. Hayvanların çiftleşmesi var. Kan olmazsa tılsım olmazı mümkün değildir diyor. Saymakla bitmez demiş. Evet. Yani her Bakalım ne olacak yani. her Sürpriz. tılsımda kan mı var diyor. Bütün tılsımlar kanla yapılır diyor. Şimdi gittiğimiz zaman hatırlarsan bir ilk başladığımız zaman senin evin altında bulduğumuz haritayla gittiğimiz bir yer vardı ya. Sen orada bak gittik, önceden gittik, baktık, oralarda ben hiçbir şey görmedim. Anladın mı? Sonra onu bulduk, iki tane kabartma haç işareti vardı. Evet, Dikkat ettin mi? evet. Sen sonra onun için ne okudun bilmiyorum tabii de ben bunlara özeldir. Bunlar Onlar aile ben- yadigardır. o Bana sorma dedim, ben söylenmez, sana ne söylenmez. sordum ne de sorarım. O söylenmez. Ben sana sormuyorum. Benim bazı şeylerim her Sormuyorum. şey söylenmez. Sormuyorum. Merak Söylerim. ediyorum bak, çok merak ediyorum Merak ama edersin. sormuyorum. Ben de senin tarafında olsam merak edersin ama Hı. her şey her şey söylenmez yani. O Tamam. zaman Sen bana bir şey Başka şey. dedin, ben sana hiç daha lafını Tamam. açmadım.
Tabii söylesen iyi olur. Hoşuma da gider ama. Ya yani, ama olmuyor. Ha. Ama Söylesen de olmuyor. merak etmeye değilim ama yani gerek yok. Sözün söz. Neyse. Bak orada mesela o haç Tamam. işareti nereye gitti? Ben özellikle uzaktan çektim bak. Herkes görsün. Burada insan var, burada da insan var mı yok mu görsünler ki hani insan müdahalesi var mı diye görsünler dedi. Gösterdim, uzağa geldim. Şöyle uzak açıdan çekiyorum. Ve dedim ki git ona bak dedim. Salih abi. Baktı var. Git ona bak dedim. Yok. Gözümüzün önünde. Doğru mu? Arka tarafa zaten duvar. Oradan hoş cin çıkıp da o şeyi yok edecek hali yok. Ya. Evet, kimse inemiyor. Ne yap? Kız orada kan mı akıtmıştı? He, bu ya günlerce Doğru aradık. değil işte, kan Ama hep aynı değil. Bu Hep işte aynı değil. olmuyor. Bak, günlerce biz kara horoz aradık. Kapkara. Üstünde beyaz bir tane işaret olmayan horoz aradık. Köyde bir tane horoz yok. Oraya gez, buraya gez. Birkaç tane değişik köy var. Yani Onlara siyah, gittik. Siyah. Yani kapkara. Simsiyah. Çok abunun gibi böyle. Hiçbir tane beyaz noktası yok. Gittik en son birisine bulduk. O da satmıyordu. Bir tane horozum var diyor böyle cins horozum diyor. Tutturmuş cins horozum. Ya arkadaş parasını vereceğiz de ver. Uğraş zor aldık ondan. Bir de horoz kaçıyordu. Onu çekemedim. Bak bunları oraya getirdik ya ayaklarını falan bağlamışlar horozun kaçmasın diye. Tabii işlem yapmadan önce horoz yanımızda canlı duruyor. Canlı duruyor. Salih'le bu aşağıda ben de üst taraflardayım. O kayanın yanlarında etrafta bir şeyler Kesme arıyorum. derse Bir baktım ki bana kesme baktım ki desaydı kesmeyecekti. Bak, kes dedi mecbur kestim. Bir baktım ki aşağıdan sesler geliyor. Tut horoz kaçıyor tut. Lan ne oluyor diyeyim. Bir baktım horoz önde ayağını çözmüş. Horoz önde suyun içinde derenin içinde yukarı doğru kaçıyor. İkisi arkada horoz peşine geliyor. Horoz üstü başı olmuş ip ıslak ama can derdinde de horoz kaçacak. En son beni görmedi. Ben kayanın arkasından çıktım ama yakaladım. Horoz gidiyordu. O kadar aradığımız horoz yok. Ondan sonra bir de su, bir 3 metre su var yani. Oradan nereden gideceksin? bir de ya, derenin içine atlasa, tam ortaya atlasa var ya alıp gidecek biz de yakalayamayacağız. O kadar aramışız kaç gün. Ona bile işte o duvarlar, o kitaplar okuduğumuz horoze bile etki yaptı yani. Bak O kadar güçleşti horoz ki yani. Artık bu yakalamasa gitmiş. Horoz var ya bir gör öyle bir geliyor ki ufacık horoz olmuş dev gibi. Jet. Şöyle kendini çekmiş yapıyor. Yani. Kuvvet de yani. Horoz. Ya ben var ya Bir de o ona sahneyi gözümün en önünden son madem anlattık o soruyu da anlatsana. Etkemezdik. Horoz kendini anlat. Ya bu şimdi dedi ki kesti ya tamam işi bitirdik gidiyoruz. Dedi ki ya dedi o gün de Ramazan. O zaman da Ramazan. Dedi ki ya dedi zaten açın dedi. sen anlat sen. Anlat. Yani şimdi horozun orada görevi bitti. Aldık kenara bıraktık. Şimdi onu sağa sola atsak olmadı. Yani günah niye? Yenecek bir şey. Ola düşündüm ki hem eve geç gideceğim hem Ramazan'dır. Hazır burada bu kadar bize çile verdi. Bunu ben evde yemeğini yapıp evde kimse yok. Evde kimse yok. Başka yemek yapsam çok sürer. Hazır bunu hemen yaparım, bir kaynatırım diye de öyle düşündüm. Ulan gittim, erken gittik eve. 1-2 saat var. İftara 1-2 saat var. Aşağıdan evin altından odun çıkardım. Sobanın yanında böyle dizdim. Kuzeyli soba. Ne kadar odun var? Odun bayağı var ya. Odun bayağı var da onu kestim böyle. Gerekeni yaptım. Tencereye koydum. Suyu da koydum. Tahmin ediyorum bu yarım saate işi tamam. Bayağı ateş verdim orada. Onun yarım saat oldu gittim zaten duyduğu yok. Yani hissettiği yok yani. Hissettiği yok yani. Aynen bıraktığım gibiydi. Ulan dedim bu nasıl oluyor? Biraz daha Allahu Ekber ezan okundu. Yemek yiyeceğim. Ne yemeği? El gibi diş girmiyor ya. Ulan baktım hiç kopmuyor buradan. Getirdim balkondan aşağı salladım gitti kedilere. Kediler nasıl yedi ya kopar? O kediler artık yaptı. İrmaladı bir şeyler yaptı artık. Öyle başım ne oldu sonra? He? İftar ne oldu sonra? İftar bir şey yok. O öyle su içtim. Komşuya gittim. Yakında şey vardı. Oradan biraz atıştırdım bir şey yok. Öyle geçti yani. Evet. Bayağı horoz yani bayağı. Gerçekten var ya sabah var ya sinirden patlıyor. Sabah gittim yüzüm Osman. Ne oldu? Ya o kadar da horozun pişmediğini yemediğine değil. O kadar odun yakmış. Odun yaktım ya. Odun boşa gitti diye vallahi ya. Diyor ki belki de 2 çuval odun çıkarttım diyor. 4-5 dolu kuzine odun yaktım. Kamyonet var ya. Kamyoneti de soba odunu kestiğini düşün. Aman da o bitti ya. O kadar odun yanamıyor. Hayatımda bu kadar ısınmamıştım horozun yüzünden diye. Vallahi ya. Evin içi de öyle sıcak oldu ki geldim bir de çay yaptım. Öyle mi başım öyle yani. Evet. Ne demişler?
Nasıl olması mümkün değildir demiş. Ondan sonra sakım saymakla bitmez. Çoğu olsa da yavrusu da başka demiş. Yeni abone oldum. Kolay gelsin. Saygıdeğer abilerim demiş. Yunus kardeşim hoş gelmişsin. Safa gelmişsin. Biz burada Ailemize hoş geldin. aramıza hoş geldin diyeyim. Biz burada böyle bir abi kardeş gibi herkesten tanıdık arkadaşlarımızdan bazen işte videolardan olsun ondan sonra canlı yayınlardan olsun böyle beraber oluyoruz. Bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Eğleniyoruz. Özel böyle gittiğimiz yerlerde video çekiyorum. Siz de görün izleyin diye. Hoş gelmişsin diyeyim. İnşallah aramızda kalırsın. Beraber hani eğleniriz. Öyle söyleyeyim. Sonuçta keyifli böyle videolar yapıyoruz. Ve karşılıklı böyle bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Bütün arkadaşlarımız da ben kendimi bir abi kardeş gibi görüyorum. Onlar da beni de tanırlar. İnşallah seninle beraber de böyle tanışırız. Tılsımlar genelde hayvan kanı ya da insan kanı ile yapılır. Fakat en zoru insan kanı ile yapılandır diyor İbrahim kardeşimiz. Doğrudur. Güldürdün beni. Adamın ağzından laf almak için sormuyorum ama merak ediyorum diyor. Abi şimdi Dursun abi ne yapayım yani ben laf almak için demiyorum. Gerçek merak ettiğim için söylüyorum. Yani söylese hoşuma gider yani ama ben üstelemiyorum yani. Yine istiyorsan söyleyebilirsin. Hani o ne okudun bana sorma demişti ya. Şimdi baksana. Şimdi ben ona desem ki mesela size desem ki arkadaşım şöyle yaptım da şu böyle oldu veya yer değişti veya şu oldu veya yoktan var oldu. Bak şimdi. Mesela diyorum tabii. O şimdi hiçbir yani sen onu kullanarak herhangi bir şey yapacağım düşüncesi varsa hiçbir şey yok. Ötekileri de kaybedersin. Tamam mı? Öyle bir şeydi bu. Ne demek ki sana yani ben şimdi sana onu diyeceğim. Yani kısacası diyor ki herkes bildiği şey yapsın. Yok, başka yere kullanacaksın onu yani. Başka yere ben kullanayım diye benden bilgi alıyorsun. O benden aldığını orada o kullanıp da o bilgiyi elde etme şansın yok. Yani sıfır. Anladım. Çünkü diğer onlara tamamlayıcı bazı şeyler var. Sadece onunla olmuyor. Olmuyor. Onunla sadece olmuyor. O şimdi demek ki söyleyeceğim bayağı şey var bana. Sadece bir tane değil. O çok var ya. Çok var. Söyleyeceğim değil de yapılacak çok var. Yapılacak çok var. Evet okuyalım. Ondan sonra şimdi yapılır fakat evet. Hoş geldin Yunus kardeşim demiş Mikael kardeşim. Evet. Rüya ve mesaj yoluyla bize söylenen iki yer var. Köyde. Ama hiç bakmadık. Bu işlerden hayır gelmez. Bu işlerden hayır gelmez diye hiç bakmadık. Yani rüya ile işte ne bileyim mesajla böyle bir şeyler görmüş. Bak şimdi rüya işini ben acaba anlatacağım. Metafizik olarak sorsak bize olup olmadığını söyleyebilecek bir yer var mı? Uzaktan gitmeden biz tarif etsek yeri bakabilir mi diyor. Şimdi Yunus kardeşim şöyle söyleyeyim. Bakın ben diğer arkadaşlar bilirler. Ben Avrupa'dayım şu anda. 4-5 günlüğüne gelmişim buraya. Zamanım fazla yok. Kısıtlıyım. Benim bakma şansım yok. Yusuf abi de burada benim için bekledi. Ben de daha doğrusu o burada diye acele geldim. Ben giderken Yusuf abi de Karadeniz'e gidecek işleri var. Ama hani bu örnek veriyorum. Rüya tabii ki rüya gördüğün zaman bu rüyadır diyoruz. Ama bazı rüyalar senin hiç bilmediğin, yaşamadığın, güncel hayatta kullanmadığın, görmediğin, bilmediğin bir şeyleri öyle bazen görürsün ki yani o kadar net görürsün ki onu yaşamış gibi olursun. Hatta bazen onun acısı veya onun mutluluğu kalktığın zaman üstünde olur. Bu gibi şeyler mesaj gibidir. Ve bunları değerlendirmek gerekiyor. Bütün rüyalar boş değildir arkadaşlar. O konuda ben de doğru diyorum. Boş değildir. Bak rüya konusunda. Boş her rüya değil. Güncel hayattaki o sıkıntılar rüya dönüşür. Beyin size onu oynar ama öyle değil. Benim dediğim hiç bilmediğiniz bir şeyi böyle sanki yaşar gibi olursunuz bir anda. Bu rüyanın üstüne düşün arkadaşlar ve yani araştırmanızı yapın. Bence. Ben bazı şeyler yaşamışım, bazı şeyleri lafa dökemiyorum. Bazı şeyler dökülmüyor lafa çünkü. Bu konularla alakalı. Ne yazmış? Rüya birkaç kez görüldü. Bir de rüya birkaç kez görüldü diye yazmışsın. Bak bunları mutlaka araştırman lazım, değerlendirmen lazım. Kesinlikle belki de var demiyorum sana ama büyük bir ihtimalle mutlaka bir şey vardır. Boşuna değildir bunlar yani. İnşallah hayırlı olur ama. Arkadaşlar her şey hayırlı değildir bunlar. Bu inşallah hayırlı olur diye bir araştırmanı yapacaksın. Niyetin düzgün olduğu sürece, Allah da sana nasip ettiği sürece mutlaka bir şey bulursun. Arkadaşlar bazı insanlar hiç yerinden kıpırdayacak hali yokken bile
öyle bir işaretler, öyle bir yönlendirmelerle Allah yönlendirir ki nasip onun olduğu için onu buldurur. Bu da onlardan bir şekilde yani ona benzer. Araştırmanı yap derim sana. Hangi hayvan kanıyla tasım yapılmışsa Allah'ın izniyle o hayvanı dahi biliriz demiş İbrahim abi. Evet. Anladım Yusuf Usta'nın dediğini diyor Dursun abi de. Sonra İbrahim abi Yunus rüya gördüğün yeri kimseyle paylaşma yazmış. Doğrudur. O da haklı. Rüya güzel, özellikle böyle güzel rüyalarsa birisine söylediğin zaman daha Yok, görmezsin. onu doğru diyor. Daha Bak, görmezsin. o konuda ben de aynısını diyorum. Güzel bir Sonra rüya. Yunus mesela babam hiç tanımadığı bir adam senin ne işin var burada? Git köyüne. Şöyle şöyle bir yer var değil mi köyünde diyor. Babam da evet diyormuş. Bu gerçek hayatta mı oluyor? Bunu söylüyor. Geliyor birisi. Hani şey dedi mesaj yolla dediği bu galiba. He, Rüya olabilir. değil de hani rüya ve mesaj yolluyor Hı. dedi ya. Yunus kardeşim kendimce hadestezit sayılırım ve bence yerlerin doğru ve ne demiş? Kısmetiniz var orada demiş. Doğru. Mikael kardeşime İnşallah katılıyorum. hayırlısı olur. İnşallah hayırlısı olur. Doğrudur. Adam gitmiş gibi tarif ediyor. Git oraya gömü var. O senin al diyor. Yani değerlendirilmesi gereken mutlaka 2 sene önce bir şeydir. oluyormuş bu babasına. Evet. 2 sene önce oluyormuş. Yani 2 seneden beri hiç hayır gelmez diye herhalde dedi Evet, ya. evet. Genelde yani rüyaya görmediğimiz şeyler insanlar inanmıyorlar. Yani inanmıyor. Ya şimdi şöyle düşünüyorum ben de. Doğru. Hani inanmaz ama şimdi bakacaksın mesela kendimce. Şimdi rüyada Birkaç gördün defa ya. görmüşsün Tabii aynı şeyi. hani en azından şöyle düşünürsün. Ya kaybedecek neyim var? Varsa kaybedecek bir şey gitmesin zaten. Evet. Ama kaybedecek bir şey yoksa Durmasına bir gerek bahaneyle, yok. Tabii. bir bahaneyle hem gezerim hem işte dolaşırım Tabii, gibisinden Aynen. gidip bakılmasına fayda var Tabii bence. Tabii ki. Aynen öyle. Ben doğru diyor. Yani bunu değerlendir. Yunus kardeşim değerlendirmeni tavsiye ederim bunu. Ama dedikleri gibi de kimseyle paylaşmasın neresi olduğunu. Tabii. Hani Aynen. olanları bu şekilde yazmasında bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tam net Yer bir yer olarak- belli etmiyorsun Evet. zaten. Yazabilirsin tabii ki bilgi alıyorsun. Ama işte abi şurada şöyle var, bana Evet, şu evet, noktada doğru. şöyle söylenir, adres şudur, numara şudur gibi değil arkadaş. Onu söylemeyeceğiz. Böyle bir şey yok. Aynen katılıyorum. Geçen rahmetli olmadan amcam 2 kere gördüğü bir yer vardı. Gittik ama başaramadık. Dursun abi öyle yazmış. Yunus istersen demiş. Şu an içindekileri bile sayabilirim kardeşim demiş sana. Mikael kardeşim. Mikael kardeşim sayar mısın? Bakalım içinde ne varmış? Bulduğu zaman sana doğru mu yanlış mı söyler? Hikaye siz uzmanıyım diyorsun. Şu benim binek taşın son işareti gezi içmenin altında bir şeyler var mı? Genelde sizin gibi bak bakalım. Arkadaşım. Evet kendisi kalsa başarılı olur bence de demiş. Biz böyle biraz işlerden çekiniyoruz. Bir defa etrafımızda yaşanmış kötü bir şeyler oldu. Biz zaten Allah'ın verdiğinden razıyız. Fazlasını istemediğim için bakmadık diyor. Evet. Ama içinde kalmış. Yani 2 senedir demek ki öyle bir şey var. Zaten genelde dikkat ettin mi? Böyle genelde tesadüfi karşılaşanlar bile bu işlerle hiç ilgilenmeyen insanlar. Yani bu işlerle böyle eli ayağı olmayan insanlar veya Bu işlerden korkan insanlar. korkan veya işte gerçekten hani biz biraz hani zeka olarak normal olmayan geri zekalı dediğimiz ama kötü anlamda demiyorum. Yani çocuk saf mesela. Bunlara mesela özellikle nail oluyor. Görüyorlar. Ellerine bile alıp da bıraktıkları var. Abdala malum olur diyorlar ya. O yüzden arkadaşlar bakın özellikle ilgilenmeyen insanlar bu işler hiç böyle ya işim olmaz. Zaten aklına bile getirmeyen insanların çok böyle önüne gelir bu işler. Olur. Belki de üzerinde oturur. Belki de yanına gider. Belki de eline alır. Belki de farklı bir şey sanıp atar bile. Böyle oluyor ama bu işlerin üstüne böyle özellikle gidene nasip yoksa uğraş da uğraş bu iş olmuyor. Biz de muhtemelen pazar günü üstünde oturacağız. Artık üstüne otur. Pazar günü artık ya Bu işler zaten kısmet yani. İlla hedefe gittin de ikinci gün cepte diye bir olay yok yani. tabii Bunu- sabır işidir bu. Zaten onlar düşünürsen gideceksin. Kısmetse sana varsa- gelecek ama Kısmetinde o gün varsa değil. İstediğin kadar çabala. Evet abi Evet. yani illa o gün değil. Hatta 11 aklını ay bile sonra kaybedersin. Ha. yani Kısmetin kısmetse değilse seni aklını bulur bile ya. kaybedersin. Öyle ne diyorsun? Kişiliğin kaybolur yemin ediyorum. Şimdi benim mesela geçen akşam bunu da anlattım mı bilmiyorum. Geçen akşam rüyada
Ben bir şey bahsettim bana. Sonunu getirmedin ama He, madem he, o he. kadar ki anlatmışım Bak, hepsini anlatayım. kendi gördüğüm Ben- rüyadan ben bahsediyorum. doğrusu- Bugün yemek yedik. Yemekte ufaktan böyle anlattı. Tam etrafımızda Gece. arkadaşlar vardı. Şey yapamadık. Gece Rüya. bir yıldız geldi. Yıldız geldi. Ben uyuyorum yani. Rüyada. Rüyada ben hatırlıyorum. Yani gerçek yatakta olduğumu biliyorum. Yıldız geldi. Geliyor kapıyı açıyor. Yani kapıyı açıyor falan. Ulan kapıyı açıyor. Ben de arkasında yani gitme zorunu aldım yani. Öyle beni şey yaptı ki Büyük mü yani? yıldız normal yıldız. Düşündüm ki orada biraz şey yaptım. Ulan bu gezegen hani yer değişimi var ya gece dışarıda yıldızlar birbirine bırakıp başka yere gidiyor ya. Ben hemen o aklıma böyle geldi gelmedi devam ettim peşine. Benim O gitti ben gidiyorum. O gitti ben gidiyorum. Nereye gitti biliyor musun? Öyle bir yere gitti ki tahminim yani o gittiği yer, gösterdiği yer ben de gidiyorum. O gidiyor. Arada birkaç yollar var. Bulamıyorum yani. Yani gittiğim yer dikenli yer. Kimse gidemedi ama ben gidiyorum işte neyse. Öyle. Gitti. Bayağı termer vurdu bana. Arada düşünüyorum ne oluyor falan. Gittik. O kadar böyle bir dengesiz bir yer var ki taşın yüksekliği belki de 10 metre var yani yukarı. Sade o taşın yanından geçeceksin. Başka bir yerde yol yok. Orada taş var. Aynı yer var. Yol yok yani. O taşın yanından geçmek zorundasın. Orası da kaç sene olmuş yani. Bir patika yolu vardı. O yollar kapan. Çok eskiye dayanıklı. Oradan kuş bile zor geçeyim. Ben o yoldan gittim. Yani tamam. yol gitmeden önce var. Araba yolu ta üstten bir yerden gidiyor. Gene oradan yaya gitme zorundasın. Ben de doğum eviyle orası sabah 8'de çıkacaksın. Akşam 7-8'e kadar ancak gidersin. Orada kalmadıktan sonra orada herhangi bir şey göremezsin. Onu diyeyim. Gittik o yıldız gitti o taşa yapıştı. Şimdi böyle ben sallanıyorum böyle. O ayrıldı biraz gene gitti aynı noktaya yapıştı. Tamam mı? Sonra o kayboldu. Ulan su gibi olmuşum. Bak böyle uyandım ki ulan bayağı yani terlemişsin. Berbat olmuşum. Oradan sonra biraz böyle kalktım yüzümü yıkadım. Düşünce yaptım öyle. Düşündüm, tahmin ettim. Tam oralara değil de az yukarılara gitmişim. Görmüşüm yani ben. Görmüşüm ama o dediğim yerde sadece yırtıcı hayvanlardan başka kimse yaşadığı yok. Çok berbat bir yer orası yani. Ormanın tam kendisi bir zirve var. Böyle 3-4 tane taş böyle ve yukarı doğru çıkmış. Orayı biliyorsun değil mi? Ben biliyorum tabii. Şimdi ben oraya döndüm bir kısmetse oraya bir gideceğim. Tamam mı? O kadar. Şimdi ben rastgeleniyle bu işe gidilmez yani. Özcan abim hoş gelmişsin kardeşim. Hoş gelmişsin. Özcan abimiz devamlı böyle yayınlarda katılır. Selamünaleyküm yayınlar demiş. Aleykümselam hoş geldin. 7 bak ne demiş yukarıda Yunus. Duydun mu? Benim bir akrabam çok uğraşıyordu diyor bu işlerle. Çarpıldı haftalarca komada kaldı. Hacı hoca zor düzelttiler. Böyle şeylerde olunca insan çekiniyor. Doğru. O abiler Yunus için baktık stok bitti. Stop. Yunus kardeş bulursan 7 kişiye dağıt bir kısmının sıkıntı olmaz. Selamünaleyküm yayınlar. Şimdi bu arkadaşlar 7 kişi de yanımızda yakın yerlerde olsaydı götürmeyelim. Yani buralarda herhangi bir yerde olsaydı. Unutma. Ne diyor? 7 kişi de yanımızda götürmeyelim diyor. Götürmeli miyim diyor. Götürmeli Yok. diyor. 7 kişi de yanımıza götürmeyelim diyor. Yunus doğru yer kardeşim demiş. Yok tek git demiş Dursun. O şeyi anlamadı. Espri yapmış ama onu anlamamış. Parasından dedim çıkanı gösterme. Parasından dedim diye çıkanı gösterme. Ya dağıt diyor dedi yukarıda Yunus bulursan 7 kişiye dağıt bir kısmını sıkıntı olmaz. O da parasından hani dağıt dedim diyor. Çıkanı gösterme diyor. Çıkanı dağıtma parasını dağıt gibisinden. O da diyor ki hani bir şey olacak. Vallahi bir 7 kişiyi dağıttı 7 kişiyi de yanımıza götürmeyelim diyor.
Yani sen bir şey Yok, rüya işi diyeyim, doğrudur diyorum. Yani şimdi rüya inanmıyor ama Hatırlıyor musun, sana ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Yukarıda hani bir şeyler yapıyorduk ya. Ha. Ben sana dedim ya, dedem, rahmetli dedem. Yani biliyorsun beni ne kadar sevdim. Rahmetli dedem mesela rüyama kaç kere geldi orasıyla alakalı. Hadi ya. Tabii canım. Evet. Vallahi billahi. Bu şu şaka değil, makara da değil. Kaç kere dedem, güya o geliyor yanımıza. Dedem orada oturuyor sürekli. Hep ama o kısım. O yaptı hani şey, en son kısım vardı ya, yoğunlaştık ya en Evet, son. evet, evet. Şimdi anlatacağım bu konuyu size arkadaşlar. Kendim yaşamışım. Mahmut kardeşimizle beraber birebir yaşadığımız olayı anlatıyorum. Bak Allah'tan yanımda şu an. Ve iyi ki hatırlattın onu. Bakın. Bir gün Şile tarafından bir yerden geliyoruz değil mi? Öyle bir Evet, şey. araba gece. Saat kaçtı? 2 mi? İki mi? Gece 2 mi 3 mü ne? Birisini almaya gittik herhalde. Geç saat mecbur kaldık yani, araçtan geri geliyoruz. Tam yerini söyleyemeyeceğim arkadaşlar, etik olmaz diye, ama bu Boğaz Köprüsü'nün falan hepsini gören zirve bir yerdeyiz. Orada bir acıktık. Bir şeyler aldık tekel şeyinden, yani dükkandan diyeyim artık. Sandviç tarzı bir şey. İçecek bir tane meşrubat aldık ikimiz. Orada indik araçtan. Kimse de yok zaten, gecenin 2'si 3'ü. Yemek yiyoruz ayakta. Önümüzde böyle, önümüz uçurum. Olabildiğince deniz Orası gözüküyor. değil. O ayrı. He. Bizim kendimiz en son yaptığımız yerden bahsediyorum. Ha, bu yerde anlatacağım da. Ha, Bu oraya başka gidiyorsun. olay. Sen o uzaylı gibi şeyi He, diyorsun değil he, mi? he. O ayrı. Dedemin bana gösterdiği yer buradaki yer. Ha, Anladın mı? O gece ayrı bir şey yani. O şu ayrı. yukarıdaki yer. He? Hı. Orası için. Ben mesela hala umudum var orada. Hala umudum var. Mesela elimde ilk bir fırsat olsun. İlk böyle hani orayla alakalı ilk bir şey olsun. Sorgusuz sualsiz kullanırım orada. Hiç neyse artık. Hani laf aramızda işte dinamitmiş, bazukaymış, kepçeymiş, ekskavatörmüş, imkanım ne varsa ilk o olur zaten. Bir bakar mısın? Misafirimiz de var. İlgilenin. Çekim mi var? Yo, canlı yayın var ya. İyi tamam. Sen ne yapıyorsun? He? Üç bir eve çıkıyorum. Bizi gören geliyor arkadaşlar. Bizi gören bayağı sevenlerin çok burada tanıdıkları. Gören geliyor. Şimdi Bunu şeyi anlat sen şimdi. ben o deminki konuyu anlatayım arkadaşlar. Dedik orada bekledik, bir şeyler yiyoruz gece, böyle acıktık. Ben sol taraftayım. Burada böyle bir korkuluk var. Millet uçmasın aşağı diye. Altı dikenlik uçurum ve bütün deniz önümüzde. Boğaz köprüleri önümüzde. Öyle bir yerdeyiz. Burası da dikenlik böyle uçurum. Düştüğün zaman yani artık kimse seni bulamaz. Öyle bir yerdeyiz. Ben sol taraftayım. Sağ tarafımda Ali kardeşimiz, sağ tarafımızda yemek yiyoruz. Hava da böyle biraz sıcak da o gece biraz Yazdı zaten. Böyle Hani serin esiyor. Yani biz de böyle uyku sersemiyiz artık. Uyuyacağız da eve gideceğiz. İşte Kahve açız. de almıştık falan. Böyle. Yemek yiyoruz. Ben şöyle hafiften böyle sola baktım. Arka taraftan, benim arka tarafımdan böyle tarif edemiyorum onun nasıl bir şey olduğunu. Gerçekten birebir yaşadığımız şeyi anlatıyorum. Bak sen de dinle. Arka tarafından böyle bir şey geldi. Hani çizgi filmlerde böyle küçük periler olur ya. Periler uçar böyle kanatlı. Hani çizgi filmlerde olur. Ama eflatonumsu bir renk. Ama o kadar mı bir güzel renk olur? Böyle bir şey yok. Rengini Ne tarif kadar edemiyorum. canlıydı. Ne kadar canlı. Arka taraftan geldiği önümüze doğru o uçurumun üstünde bekliyor. Ben şimdi onu gördüm ya. Acaba sadece benim mi görüyorum diye bir şok oldum önce böyle. Buna baktım. Bu da bana bakıyor. Bu da görmüş. Yani Allah'tan tek görmedim ben bunu. Yoksa inanamayacaktım. Hayal gördüm sanacaktım. Ben valla direkt tepki nasıl? O neydi lan dedim. Birbirimize bakar olduk böyle. Ondan sonra tekrar ona baktık. Önümüze doğru geldi. O dikenliğin içine doğru indi. Orada yok oldu. Yani Ondan şey sonra bir falan şok değil tabii. ha. Sanma ya, yok drone, ses mes Yok, hiçbir yok. şey yok. Bildiğimiz canlı bir şey. Yani tarif edemiyorum ne olduğunu yani onu ben. O kadar güzel bir şey olamaz yani. Öyle bir şey Ben yok yani. şaşırdım ya. Vallahi. O karanlığın içinde o kadar net, o kadar güzel bir renk. Ben aynı Yani- şeyi düşündüğüm şeyleri bu bana söylüyor. Yani Ben dedim ki kayboldum. Allah'tan ben de tek değildim dedim. Kime söylesem inanmaz yani. Ben kendime de inanmazdım ki belirli şeyden sonra. Dedim ki acaba hayal mi gördüm yani. Öyle bir şey gördüm arkadaşlar. İndiği yeri biliyorum. Ve orada hakkında çok şey söyleniyor. Zaten bu konularla alakalı çok hani bir şeyler
Yani Var. o yere indi, aynı hedefte kayboldu mu? Evet Bir Dursun kendinin abi içine sana indi, çok o hedefte yok sana oldu. sonuna kadar katılıyorum. Elleriniz dert görmesin. Allah razı olsun. Nereden baksan 1 saat 15 dakikadır beraberiz. Bir beğeni Nasıl butonuna olmadı? basabiliriz. Doğru söylüyor yani. Temmuz alana gitmek ama oradan ayrılan birisi ile çok konuştum demiş. Arkadaşlar beğeniler az demiş. Beğeniler az arkadaşlar. Biz kimseye yalvarmıyoruz. Beğenen beğenir. Önemli olan gönül birliği burada. Arkadaşlık, Bu senin muhabbet. şeye geldi. Beğenirseniz beğenmeyin, beğenmezseniz Beğenirseniz beğenin, beğenmezseniz beğenmeyin kardeşim. Önemli olan burada güzel muhabbetimiz olsun. Ya Saati kaç ettik? saati 9.30 ettik. Allah'tan ben Türkiye'deyim. Türkiye saatine göre. Şu an ben orada 9.30 olsam burada 10.30, 11.30 olacak. 12 belki de 12 işte. O yüzden orada da saat farkı olduğu için Allah'tan saatimiz şu an aynı. Herkes yatıyor ya. Tabii. O yüzden insanlar hani ben genelde o yüzden cumartesi pazar akşamları falan hani şey yapıyorum ki insanlar sabah işe gitmiyor ya. Şey yapalım ya. Bir daha canlı yayın ne zaman yaparız? Pazar akşamı mı? Pazar akşamı yaparız o Hani videodan sonra. Hı. Bir de Türkiye'den bir şey yapalım. Kazı kazan. Nasıl? O tarafta yaptın ya. He. Kazı kazan. Evet. Hani Ama çıkmadı ki bir şey. Yani çıksa çıksa ama yemin ediyorum çıksa örnek veriyorum ne çıktı? Hepsine böleceğim. Orada şey olanları hepsine göndereceğim. Anladım. Ama bir de Türkiye'den deneyelim şansımızı. Deneriz canım ne olacak? Ya. Belki çıkar. Videoya renk katmış olur. He, belki bir şey çıkar gerçekten. He. Pazar akşamı çekiliş var. Çekil. Tamam. Tamam. Vallahi tamam. Ne olacak ya? Kimsenin malını çalmıyoruz, çıkmıyoruz yani. Ne yapayım? Ya etkinlik gibi bir şey. Yaparız. Ne olacak? Makara kukara. Yaparız. Dediğimiz bunlar arkadaşlar. Sen şey yapacağız abi. Ben konuştum o diğer iki arkadaşlar. Bir tanesi zaten orada bizi alacak, götürecek olduğu yer. Ben bilmiyorum çünkü. Tam Alacak derken biz onun yanına gideceğiz, o bizi götürecek. Problem yok. bir tanesi daha burada bir yerde telefon edeceğim. Sen şimdi arabaya Serhat onlar abi. ilk bindikleri zaman arabadan indiğimizde seninle onlarla alakalı ilk görüşlerini alacağım. Hani ilk gördüğündeki böyle. Sen ne hissediyorsun? Bizim- Önce onu bir bize söyle orada. Ona göre biz de bir bilelim bakalım. Senin hissiyatın Tamam. ne olacak orada gittiğimiz zaman? Ha, ben işe başlamadım. Ne gerekli? Bir keşfini yap böyle bir. Bak orada bir bulun o ortamda. Hı. Çünkü ben gittiğim zaman orada belirli zaman sonra daralıyorum. Aslında o kadar bir güzel yer ki. Yani orada oturup böyle yemek yiyip içilecek öyle bir güzel falan yer ki. İşte o Ben var. şeyi de söyleyeyim Bir sana. türlü daralıyor. Sen Daralmak şeyi anlatsana. konusu var ya. Sen şey İşte orada- anlatsana. Ben en son gittiğimizde hani saçlarım benim uzundu da o kişinin halası. Onu söylemiştim hatta bir ara ama söyleyeyim bak. Söyledi. Aynı buraya Kazanlıkaya var ya arkadaşlar hani video çekmiştik. Oraya gideceğiz şu an. Oraya giderken orada bir arkadaşımız var. Oranın yerlisi ve bizi aldı. Ve biz oraya gitmeden önce o zaman Ali'nin saçları böyle şöyle topuzdu. Arkadan topluyordu. Buraları falan kısa yapmıştı. Hatta videolarda görürsünüz işte. O şekilde. Ama benim yanımda bunun geleceğini kimse bilmiyor. Beni tek gelecek biliyor yani arkadaş karşıda. Gittik adam şok olmuş böyle. Lan ne oldu diyorum adama acaba hani tuhaf bir şey mi gördü? Hani Ben de bilmediğim bir dedim konu. üstüme bakıyorum bir Evet. şey mi döküldü. He, adam böyle bir renkten renge giriyor. Murat ne oldu dedim. Murat hayrola yani hasta mısın? Bir şey mi oldu sana? Ne oldu? Ben bir şey mi korktun? Ürktün mü? Ne oldu diyor. Adam şok dili tutulmuş gibi duruyor. Ha ne oldu kardeşim? En son diyor ki bana abi diyor yemin ediyorum sana diyor bak halam mı dedi. Teyzem halam dedi. Yaşlı bir halam var dedi. Siz gelmeden bana dedi ki dedi. Siz senin yanına birileri gelecek. Ama bu ilk görüşmemiz he. İlk görüşmemiz. He. Daha yıllar sonra sen de ilk Belki de görüşecek. 10 sene sonra görüşüyoruz bu arkadaşlar. Yanına birileri gelecek. Gelenlerin bir tanesi hafif böyle iri yarı ve kafasında topuz saçı yapmış biri olacak demiş. O da tabii şok olmuş. Demiş ki o bilmiyor ya. O demiş benim bir eskiden bir arkadaşım var. O gelecek demiş. Onun zaten saçı yok. Kel demiş zaten. Öyle bir şey olmaz demiş. Öyle 60-70. Yani umursamamış. Benim yanımda topuz saçlı iri yarı ve tarif ettiği kişiyi görünce adam orada düşeceği yani. Şok oldu. Resmen yani dizleri tutuldu çocuğun ya. Ben de dedim ki ulan böyle halam var senin her şeyi biliyor. Yani bu hisleri var, bu gücü var. Beni tanıştır. Öyle kaldı ama gittiğim zaman emin olun onunla tanışmak isterim bu kadınla. Yaşıyor hala hayatta. Öyle hisleri olan, öyle kuvveti olan yani bazı insanlar böyle şey yapıyorlar. Dedi ki ben inanmıyordum ona asla inanmıyordum. Yani nasıl oldu dedi ya. Adam var ya korkudan böyle gebereceğiydi yani. Değişik anılar yaşadık biz de. Vallahi ne insanlar var öyle. Sadece insan hiçbir şey bilmeyen yani normal insanlar olarak geçmeyin. Bazı insanların gerçekten farklı güçleri var arkadaşlar.
demişler. Bu doğrudur. Ben gördüğümü ve bildiğimi size söylüyorum. Ne demiş burada? Mikail'i hiç sarıyor muhabbet demiş. Mikail sesin hiç çıkmıyor demiş. Usta yılbaşı ne demiş burada? Anahtarlarım demiş. Usta yılbaşı anahtarları Onu göndereceğim İbrahim abi. Hatta düşündüm gelirken ben getireyim buraya. Hatta Mahmut'a veya Yusuf abiye vereyim göndersin ama şimdi onlara da yük olmak istemem. Onlar adreslerin falan hepsi bende kayıtlı var. Göndereceğim hepsi. Hatta hepsini sana göndereceğim. Sen arkadaşların hepsine gönderirsin. Onlar göndereceğim size. Dayı, dal. Ama hiç de unutmamışsın. Helal olsun abi. İbrahim dayı dal diyor. Benden sadece hatırlatması demiş. Mikail havalar ısınsın dalacağız diye. Hani benim hediye gelmedi demiş Dursun abi. Abi hepsini göndereceğim. Hepsini. Ne demiş bu? Dövbe demiş. Dövbe. Yaşadığınız ilginç olayları anlatabilir misiniz demiş. Saatlerce sesim çıkmadan dinlerim abi demiş. Yunus kardeşim sesin çıksın. Biz burada muhabbet ediyoruz. Senin de tabii ki yaşadığın veya merak ettiğin veya duyduğun, inandığın gerçekten senin ilgini çeken anlar olmuştur. Yazabilirsin. Biz yazılanlar biz de senin... Çocuğun gitseği varsa da çocuk mu artık abi? Hakkını evet. Yaş olarak tabii bilmiyoruz. Gidesi varsa da gidesi kaçar. Demiş bunu göster diyelim bir şey yazmışsın. Gülücük koymuş. Bazen şey oluyor öyle. 46. Senden de mi büyük? Kaç Yok ben 77'liyim ben. Aynı yaş sayılırız. Yani. Fark var. Dediğim gibi şimdi hep biz anlatıyoruz ama aslında anlayacak çok şey var. O da 77'liymiş. Yaşıtız. Yaşıtız Yunus kardeşim. Siz de anlatabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde bak biz de insanız. Bizim de farklı insanlardan farklı tecrübeler duymak bizim de hoşumuza gidiyor. Mesela bak Yusuf abinin yaşı kaç? Abi senin yaşın kaçtı? Ben yaşlıyım ben. Hayır yaşın kaç yani? Yaşım 60. 60 yaşında ama yani hiç 60 yaşında gibi sanki böyle çok küsurat varmış da söylemiyormuş gibi hissediyorum. Nasıl? 60 tam düz değilmiş sanki. 62 diyeyim. 70 desem ne olur? 70 olsa ne olur? Vallahi sen gençsin abi. Vallahi. Ben Yusuf abine yanına geldiğim zaman kendimi böyle enerjik hissediyorum. Yani. Gerçek diyorum yani. Çok böyle pozitif bir insan. Yani öyle gençlere taş söktürür diyorlar ya. Dağda gidiyoruz. Yani yetişmek için böyle çabalıyorum yani. Yürüme de bana kimse yetişemez. Bu anda bile. Yürüme de. Ben hep bahsada girerim. Orman böyle dik yerler, öyle düz yerde değil, asfaltta değil. Engebeli yer. Yusuf abi bak. Ya birisi vardı sordum. Allah'tan ona sormuşum bak. Onun sayesinde seni tanıdım biliyor musun? Köyde. İlk. Bilmez. Aşağıda şey var. O sizin oraya çıkarken bir tane İlla ki tanırlar da ben fazla samimi değilim. Sizin bak senin oraya çıkarken aşağıda böyle bir şey var. Meydan var. Evet. O meydanın orada kalıyor. O dışarıdaydı evin yanında. Kim olduğunu bilmiyorum ama herhalde orada kalıyor. Dışarıda yaşlı bir dayı. Tanıyorum. Ona sordum. Dedim ya böyle Çünkü bir aynı abilerde evin neredeymiş işte falan. Ne yapacağım falan dedi. Hemen şüphelendi. O biliyor. Aynı yol üzerindedir ya. Ondan. Ya dedim böyle işte bir arkadaşım var da bana bir şey gönderdi. Bir emanet gönderdi ona. Onu vereceğim falan. Dedim ne arkadaşım var. Çok soruyorlar böyle meraklı insanlar. Anladın mı? Elinden kurtulana kadar canım çıktı. Yani onlar ama evi de bilmiyorum. Evi öğrenmek için tabii sabrettim. Dedi ki ya işte o ev var ya dedi. Bak şurada bir ev gözüküyor. Orada olacaktır ama ki bulamazsın onu dedi. Niye bulamıyorum? O hem dağda dedi. Onu dedi yakınlar akrabalar evde görmüyor ki sen göreceksin ama yine de git dedi. Belki dedi elindeki emaneti verirsin yakınlarına orada bir yere verirsin geri gelirsin dedi bana yani. He. Yani öyle geldim benim burada. Öyle geldim. Şu şey vardı. Bu amcamın arkadaşı vardı yani aç gözlü. Ben onu anlatmış mıydım? Yok. Dedi Yunus abi diyor ilginç olaylar. Anlat tabii. Ben de bilmiyorum. Hatırlarsın ya hani hiç odayı buluyorlar da herkesten önce aç gözlükten koşuyor. O nefes çekiyor da buralar hep çürümüştü ya. Yok hatırlamadım ya. Anlatsana. İşte amcamlar zamanında böyle gidiyorlar bir yere. Define işlerinden sebep. Böyle işte Yusuf abi gibi bir abi yardımcı oluyor onlara. Direkt yer söylüyor.
Gidin diyor oraya. Biliyor yani orayı. Onlar da gidiyor sorgusuz sualsiz. Sen de şimdi bize desen ben şu an hemen çıkar giderim. Onun gibi. Neyse gidiyorlar, kazıyorlar oda. Oda buluyorlar. Ama şimdi hani bu işlerde acele etmeyeceksin ya. Bir havalandırması var, bir temizliği var, Tabii, bir tabii. oksijeni var, o zehrin, dumanın, pisliğin çıkması var. O gazın çıkmasından bahsediyorum. Bunlardan bir tane arkadaşları sen o şeyle artık ne diyeyim, bilinçsizce mi diyeyim, açgözlülükten mi diyeyim, ne bir dalıyor içeriye. Sonra çıkıyor dışarıda bayılıyor. Neyse bunu apar topar götürüyorlar hastaneye. Hastaneye giderken tabii kimse böyle işte biz defini arıyorduk da böyleyken böyle diyemiyor. Diyemiyor. Korkuyor. Diyemediği için işte arkadaşımız bayıldı diye buraya getiriyorlar. İşte sonra gaz zehirlenmesi demişler. Ondan sonra zaten şey olmuş. 3 saat 4 saat sonra zaten hani gaz zehirlenmesi diye götürdükleri için tam söyleyemedikleri için buradaki şeyler bu solunum nesi diyeyim artık burnundan Sinüsler çürümüş böyle. Yanmış. Burnu gitti adamın. Burnu yok yani adamın. Hadi ya. Evet. Yani onun Zehirli ortaya gaz var ya, şey ama zehirli gaz. Vücut işlevini de kaybetti. Tamam. Beyne de mi bir şey oldu? Bir şey dedi. Bir tek bu elini mi oynatıyormuş? Bir parmağını mı ne oynatıyor? Ya bak. Yani burnundan oldu, vücudundan da oldu. Beyin yanında sinirleri gitti. O bende bizim bir yakın bir köy var. Ben tanıyorum adamı. Adam yaşlı. 80 yaşına civarında ama mantıken çok kuvvetli tahminleri var. Kendisi rüya görüyor, gidiyor onu yalnız telafi etmeye gidiyor yanına. Bildikleri şeyi sarf ediyor, okuyor, bilmem şey yapıyor, her şeyi yapıyor. Artık elini kullanacak şeyine geliyor, malzemeye artık. Orada olduğu biliyor ama görünmüyor. Onu biraz açayım falan derken büyünciyi getirmekten orada toprağın üstünden daha elini çekemiyor. Doğru, daha elini çekemiyor. Zor çekiyor. Şimdi abi şöyle dokunuyor. Bak sen gelince oraya ben seni gösteriyorum. Adam daha sağlıklı. Yürüyemiyor fazla ama böyle baston ile gidiyor. Öyle böyle. Bir de göstermek söz konusu değil. Oranın komşularıyla şöyle yani. Şöyle seni görsün. Hani şöyle o malzeme yerini böyle biraz daha açayım demiş adam. Yani hani şey olarak ilk birinci açma elini getirdiği zaman bu topraktan o yerden elini alamıyor. En sonu tam uğraşıyor, termer vuruyor, çekiyor, elini şöyle bakıyor. Şöyle öyle kalıyor. Şu an öyle. Bu anda aynı dur. Bak sana bir şey diyeyim. En doğrulama diyeyim. Ben önemli değilim. Orada o köyde tanıdıklarından uzakta yani. Herhangi birisi gel bana hatırlat orada. Ben diyeceğim şu adama git diyeceğim. O adama sor yani. Benim göstermem gerekmiyor. Evet, evet. Bak tam doğru olması için. Anladım. İnanman için. Ben sana inanıyorum. İnanman için. Evet. Tamam mı? Ve adam öyle yaşıyor. Bu basit bir şey değil. Bu konuşma öyle bir yerde oturup şimdi adam diyor ki ben öyle yaparım o yandan böyle duydum. Tamam haklıdır. İnsan fikirler. Tabii herkes bazı şeyler düşünebilir ama her şey kolay değil. Öyle konuştuğumuz gibi değil yani. Tamam mı? Ben bunu diyorum. Evet. Neyse. Toparlayalım o zaman arkadaşlar. Okuyalım son yazılanlarda. Agop dayı değirmenler var. Sizin köylerde ne ararsan var oralarda demiş. Kilyos sahil yakın mı size diyor. Kilyos sahil. Evet Dursun dayı demiş. Benim yeğenim orada. Mikail kanal bana çalışmıyor. Haberin olsun diyor. İşletiyor ne demiş? İşletiyor. Lokantası falan yapıyorlar. Neyse arkadaşlar ufak son verelim. Çünkü hazırlık yapmamız lazım bizim de pazar günü için. Pazar günü herkes hazır olsun. Pazar günü çekiliş var. Çekiliş ayrı bir daha var. Heyecanlı sohbet var. Bir de o gün gideceğiz. Orada olan biteni artık Yusuf abi de bizimle beraber. Ama
İnşallah bir şey olmaz Yusuf. Gidip Yani, dönmemek var, dönüp he, dönmemek yani var. bu işin sıkıntılı yani böyle şaka maka konuşuyoruz ediyoruz ama Beni şu andan aldı alttan. yani o yüzden pazar günü çektiğimiz şeyleri yayınlamaya çalışacağım o gün, o akşam. Yayınımızda olacak inşallah. Eğer ki yayınlayamazsak videoyu hazırlayacağım çünkü bu uzun olacak. Pazar günü yayın yaparız. Pazartesi akşamı yayınlamış olurum. Bu şekilde. Onu da izlersiniz. Ne demiş? Pendik Aydos'ta eskiden mağara vardı. Sonradan ağzını kapattılar. Eniştemler girmişler. Kılıçlar, develer, atlar görünce kaçmışlar diyor. Pendik'te demiş. Agop'tayı değirmenlere değinelim pazar günü. Mağara. Anladık. Hı hı. Değirmenlere değiniriz pazar günü inşallah burada olursak. Tamam. Ya da hastaneden açarız yayın. Yok. Yok öyle bir şey olmaz inşallah da. O sen düşündüğün güzel aslında. Yani Olabilme öyle şey ihtimali oluyor. tedbir Oluyor. alacaksın Olabilme da. değil. Oluyor öyle. Yani. Sen onlar için Ben bir yarın pazar günü misafirliğe mi gitsem? yok o konuda demiyorum. Hani Misafirliğe illa gidelim. her şey kolay değil yani. Orada biz mücadele vereceğiz ya. Sen belki bilmezsin ama sen gel bana sor onu ya. Tamam anlıyorum ben seni. Yani bir düşman ile karşılaştığını düşün yani. Anladım. Ama dayıcım, anladım. düşman ile karşılaşıyor ama yani sonunda da Dişe diş kana kan. uyum sağlayabiliyor yani bazı şeylerde yani. Ya herro ya merro. Ya şimdi öyle değil yani. Adamın biraz yani onun yaklaşma usulleri var yani. Tamam. Öyle bir şeyler dersen ki adam ben tahmin etmediğimden daha erken Hani bir yaklaşıyor. video vardı ya trafikte adam sopayla çıkıyor çarpmış birbirine sopayla çıkıyor o da hemen sarılıyor öpüyor falan. Tamam. Aynı o misal yani. Karşındakini böyle Tamam misal şey doğru. yapacaksın yani. Ona benzer doğru. Evet. Evet tamam. Bitirelim. Arkadaşlar uzamazsın. Pazar günü zaten her şeyi çekeceğiz, paylaşacağız inşallah. Pazar akşamı da yayın yapmaya çalışacağız inşallah. Görüşürüz. Hakkınızı helal edin. Ne demiş onu da okuyayım. Değirmenlere değinelim demiş falan mağara. Tamamdır abilerim çok mutlu oldum. İnşallah Allah yolunuzu açık etsin demiş. Görüşürüz arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Çok yakında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı Hayırlı helal edin. akşamlar. Sizleri seviyorum. Evet, görüşürüz. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım önce. Yayını bitirelim. Çok geç olmasın. Herkesin işi gücü var. Bu son yayın olabilir. Son yayın olmasın.